Истиҥ үөрүү аргыстаах, кэрэ көстүү бэлэхтээх, айылартан алгыстаах үтүө күн буолуохтун! Күнүмүрдүүр күммүт үүммүтүнэн сандаарар саһарҕалаах сааскы саҥа сарсыардаҕа саҕаламмытынан күүтүүлээх, кэтэһиилээх үлэ-үөрэх нэдиэлэтигэр үктэммиппитинэн күндү көрөөччүлэрбитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Оннук. Биллэн турар, саҥа нэдиэлэ күлэ-үөрэ бары бииргэ саҕалыаххайыҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Уон оттон көрөөччүлэрбит билигин ситэ уһукта илик буоллаххытына, биһиги эһигини сахалыы сайаҕас тылынан уруйдаан-айхаллаан уугуннарабыт. Оннук бүгүн халандаарга хаһыс күнүй? Кулун тутар төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэнньик. Бүгүн аан дойдуга уойуну тара охсуһар күн, онон хайдах эрэ били туох баар диye кыах баар эн өскө куһаҕан аһы сиир буоллаххына бүгүн этэргэ дылы били үчүгэй аһы сииргэ ПП диэби курдук ти эн төһө тутуһаҕыный ППны олох мен абар чүт тутуһаҕын буолаахпытта Хороҕор тутуһабын аха. Киһи барыта тутуһар буолуохтаах, оттон доруобуйатын көрүнэр киһи хайаан даҕаны тутуһуохтаах. Оннук. Итиэннэ инженердэр аан дойдутааҕы күннэрэ биһиги инженердары истиҥник эҕэрдэлиибит. Махтал уонна эһиги үлэҕитигэр бэриниилээх буоларгытан биһиги олус диэн киэн туттабыт. Инженердэр билигин олус маннык идэ ирдэбиллээх идэ буолар. Оннук. Аха. Итиэннэ Саха сиригэр табаһыт күнэ буолар күн доҕоттор. Бу эмиэ дьэ тымныыны куйааһы ахсыбакка олох күүстээх үлэ үөһүгэр сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытыгар итии истиҥ эҕэрдэ тылларын этэбит. Итиэннэ театр кассаларын үлэһиттэрин күнэ буолар. Кассирдар үлэһиттэрин күнэ. Онно эмиэ эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги дьэ театрга бараарыбыт аан бастаан кинилэргэ тиийэбит, билет ылабыт. Үчүгэй миэстэни кинилэр үрдээччитик сүбэлээн, амалаан, үөрэн-көтөн көрсөллөр. Онон эһиэхэ эмиэ махтал уонна бүгүҥҥү бэлиэ идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Онтон биһиги уһун кыһыннаах дьон буоларбыт быһыытынан күн-дьыл туругун куруутун кэтиибит. Онон билигин биһиги күн-дьыл туругун истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска хүрбэ сэттэ күнүһүн 30 күн күнүһүн 18 сүрбэ 1 илин эҥэр сүрбэ аҕыс 33 күнүһүн 19 сүрбэ 3 градус тымныы соҕуруу улуустарга 17 18 күнүһүн 14 15 Бүлүү бөлөх улуустарга 15 сүрбэ 1 күнүһүн 11 14 градус тымныы Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ аҕыс 30, күнүһүн сүрбэ үс, арҕаа улуустарга 16 үрбэ биир, күнүһүн 13 17 градус тымныы. Халаман дигир улуустарга сүрбэ 34, күнүһүн 18 сүрбэ 5, Дьааҥыга сарсыарда алта чааска 30-32, күнүһүн үрбэ үрбэ 5 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 14 үрбэ 9, күнүһүн 16 сүрбэ 3 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска үрбэ 7 градус тымныы этэ, салгын баттаһына 746 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар тыала суох диэн сабаҕалыыллар уонна 17-19 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьэ, сааскы ыйга үктэммиппитинэн бу Сылаас, ыраас. Күн-дьыл сылыйбыкка дылы буолбут. Туман хоох ди. Эн үөрдүн. Үөрэн бөҕө буоллаҕа ди. Бу сааскы маҥнайгы ыйга дьон биллэн турар айылҕаҕа тахсыан наһаа баҕарар буолуохтаах. Онон ити күн-дьыл туругун иһиттигит, онон сөптөөх күҥҥэ тахсаҥҥыт сынньаныҥ диэн сүбэлиибит. Шашлык, онтон даҕаны атын дьыала мантан хаас күүстээхтик барар, эрээрин айылҕаҕа бар таххар буллаххытына били көҥүллэммит эрэһирдэргэ бараргытын сүбэлиибит. Онто биллэн турар бөххүтүн иэн бартын хомуйан, үрдээч үрдүк били туоһуйа сынньанын диэн этэбит. Онтон хас биирдии киһи харсар уһуктаат, саҥаны билээри көрөөрү төлөпүөнүн ылар, куйаар ситимнэрин арыйан, саҥа информациялары хомуйар. Ол курдук биһиги эмиэ үлэбитигэр кэлэн хас биирдии биир идэлээхпитин көрсөн, Биир ыйытын ыйытабыт, туох диэн ыйытабытый? Тоох онун Мария, хайдах утуйан турдун диэн. Оннук. Оннуттан биһи сонуну эһиэхэ утары уунабыт. Билигин өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын салгыы истэбит. Үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Өрөспүүбүлүкэтээҕи искэн диспансеры медицина алын сүһүөх тэрилтэлэрин кытта тустаах ыарыыны быһаарарга туһуланар далааһыннаах үлэни көҕүлүүр. Быраастар сыллата онкодесант диэн биригээдэ тэринэн улуустары кэрийэ сылдьан ыарыыны эрдэ булар, сэрэтэр соруктаах айаҥҥа туруннулар. Бу күннэргэ диэри улуустарга 4000 кэриҥэ киһи доруобуйатын бэрэбиэркэлээтилэр, итинтэн 247 киһиэхэ салгыы көрдөрүнэргэ сүбэлээтилэр. 37 киһиэхэ уодаһыннаах ыарыы баарын быһаардылар. Бу күннэргэ онкодесант бастакы биригээдэтэ Үөһээ Бүлүү улууһугар айаннаата. Онкодесант диэн программаннан. Сыл аайы туох нэһилиэктэри кэрийэбит. Быйыл бу Үөһээ Бүлүүгэ бараары турабыт. Үс быраас буолан, онкогинеколог, онколог уонна УЗИ бырааһа. Биһи бастакы сыалбыт-сорукпут буолар искэни инники бастакы тугугар кэрчигэр булар. Бастаан тиийэн ыарыһахтары онкогинеколог, онколог көрөр, онтон УЗИ-га ыыталлар. Күөх көктөнөрбүт чугаһаата. Билигин республика үрдүнэн 5 тыһыынчаттан тахса ынах төрөөн, үүт ас сыыйа эбиллэн эрэр. Хатас нэһилиэгин ыллахха 60 чээннир эйдэннилэр. Нэһилиэккэ барыта тыһыынчаттан тахса хороҕор муостааҕы иитэллэр уонна 800-тэн тахса сылгылаахтар. Урукку дьылларга тэҥнээтэххэ, кыстыыр от дэлэй. Сылгылаахтар эбии эбиэс булуналлар. Тоҕо диэтэр сотору кэминэн кулунчуктаныахтара. Ол гынан баран сүүһү кыстыгар тэҥнээтэххэ, сыспай сиэллээхтэргэ соччото суох буолла. Халлаан хойукка дылы сылаас турбута, ол таайда диэн хатас дьон этэр. Күһүн өр баҕайы сылаас туран хаар аллара түтэ дэлби кытааппыт, онон сылгылар билигин тыстара быстар үһү. Уонна бу кэлиҥҥи күннэргэ биэлэр кулуннааһыннарын бэлиэтииллэр сылгыһыттар. Сылгыларга уустук кыстык ааһан эрэр диэххэ. Онтон билиҥҥи туругунан биһиги нэһилиэкпитигэр алтонча сүөһү төрөөн турар. Маассабай төрүөҕү биһиги кулун тутар уонна муус устар ыйдарга күүтэбит. Үгүс көрөөччү кутун сүрүн туппут сахалыы сериал бүгүҥҥэттэн саҥа сериала саҕаланыаҕа. Саха сирин сүрүн ханаалыгар Омоон суоллар диэн саҥа 16 сериялаах сахалыы киинэ бэридиэнниктэн чэппиэргэ диэри көрөөччүлэри күөх экран тула түмүөҕэ. Киинэ ааспыт сылга Мэйэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр уһулбуттара. Киинэ сүрүн уратыта идэтийбит артыыстар буолбакка, олохтоох дьон сүрүн уобарастары арыйыахтара. Сериалы республика туох баар улахан тэрээһиннэригэр туруора режиссер Радомир Томскай таҥан оҥорон таһаарда. Онон өссө биир сабыс-саҥа буруолуу сылдьар дириҥ ис хоһоонноох киинэ республика олохтоохторун болҕомтотун тардыаҕа. Хара нэһилиэгиттэн элбэх баҕайы актер оонньоото. Уонна үчүгэй оонньоотулар диэхпин баҕарабын. Үгүстэрэ үчүгэй оонньоотулар. Уонна оттон бу Хара нэһилиэгэ олус туох творческай, активнай баа дьон эбит. Уонна баҕалаахтар, олохтоохтор дьаһалта биһигин көрсөн, олордон, шубата өйөөн, көрдөһөрбүтүн барытын толорон, вот бу сериал ол иһин таҕыста, ол иһин мин кинилэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Бу чаастааҕы иһитиннэриибин түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Үтүө сардан өсөтөгүл барыгытыгар аҕарда буолуохтун үүммүт күҥҥэ ситиһии баар буолун диэн биһиги эйиэхэ алгыспытын ыытабытын баҕа санаабытын биллэн турар. Онтон хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаат күнүн былаанныыр буолуохтаах. Онтон күн былаанныырга киһи туохха наадыйарый? Сулустар сүбэлэригэр сулустарбыт бүгүн тугу сүбэлииллэрий ону эһиэхэ анаан таһаарабыт. Хой, ыра санааҥ олоххо киирэрэ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Үлэнэн эрэ олорума, сэргэхсийии, аралдьыйыы туһунан умнума. Сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан дьаарбай, өйүҥ-санааҥ да сааһыланыа. Оҕус, урукку доҕотторгун-атастаргын кытта көрсөн ааспыты хойуккуну ахтан дуоһуйуоҥ. Үлэ чааһыгар элбэҕи куолулаабакка, элбэхтэ хамсанарыҥ ирдэнэр. Игирэлэр, истиҥ санааҕын кимиэхэ эрэ сэгэтэргэ уолдьаспыт. Сиэри-туому тутуһан, атын киһи бас билэрин бэйэҕэр тардыалаһа сатаама. Үлэ киһини киэргэтэр диэн санаанан салайтардаххына, үгүһү ситиһиэҥ. Араак, бэйэҥ кыаххын хааччахтаама, улахан үлэттэн толлон туора турума. Харса суох барытыгар ылсан ис, бэйэҕэр эрэлиҥ улахан, ол оруолу оонньуо. Доҕотторгор элбэх соҕус бириэмэтэ анаа. Хахай, дьон убаастыырын, хайгыырын билиэҥ. Билигин кимиэхэ да харчы иэс биэрбэтиҥ ордук. Төбөҕүн күүскэ үлэлэт. Кыыс, кэрэхсииргинэн дьарыктаннаххына, күнүҥ хайдах ааспытын билбэккэ да хаалыаххын сөп. Холку майгыгын ыһыктыма, ыгылыйыма, тиэтэйимэ. Уруу аймах дьону кытта элбэхтэ алтыс. Ыйааһын, дьон эйиэхэ сыһыаныгар болҕомтолоох буол. Кэрэни кэрэхсээ, үтүөҕэ дьулус, тулалыыр эйгэҕэр сырдыгы тарҕат. Скорпион, Дьиэ харамайын ииттэ ыларга табыгастаах кэм. Киксэ сатааччылартан тэйиччи сырыт. Киэһэ доҕотторгун кытта көрсөн ханна эрэ дьаарбайыаххытын сөп. Охчут, чугас дьонун көрдөһүүлэригэр киэр хайыһыма, хобу-сиби тарҕатартан туттун, эппиэтинэстэн куотуммакка иннин хоту эрэллээхтик хардыылаан ис. Чубуку, сыраҕын ууран туран барытыгар ылсан истэххинэ, күн түмүгэр үлэҕэ сыһыаҥҥын бэйэҥ да сөҕө астыныаҥ. Куһаҕан санаалары киэр кыйдаа, олоннугар өйгүн-санааҕын барытын үлэҕэ түмэр ордук. Күрүлгэн, соҕотох олорон санааҕын сааһылаа, инникигин торумнаа, толкуйдаабакка санаабыттарыҥ этэр дьонтон тэйиччи сырыт. Туох эрэ кыаллыбатаҕына санааҕын түһэримэ. Балыктар, дьону барытын кытта бүгүн уопсай тылы булар судургу. Көмө көрдөөтөхтөрүнэ аккаастаныма. Ааспыт бириэмэ абылаҥар куустаран оҕо сааһын кэрэ кэмнэрин ахтан санаан ылыаххын сөп. Биһиги биэриэбитигэр ардыгар аан дойдутааҕы сонуннар эмиэ киллэрэбит. Онон билигин тэттик сонуннар рубрикабытыгар киирэбит. Пермь куоракка күрдьэххэ олорон эрэн айан күрэҕэ буолан ааспыт. Спортсменнар спорт араас техникатын туһанан сыыртан ким урут түһэригэр күрэхтэспиттэр. Бу күрэххэ уопсайа 70 киһи кыттыбыт, кыайыылаахха кыһыл көмүс күрдьэх бэлэх ууммуттар. Дьэ, ол кыһыл көмүс күрдьэҕин тугунара буолуой? Дьиэтигэр уурар буолуохтаах, оттон наһаа сэрэхтээх спорт көрүҥэ эбит дии. Кутталлаах эбит дии. Кутталлаах. Коска бииһин уһугар киирсэр кыыл бэдэр, дьон олоҕун билээри көрөөрү, дьиэ түннүгэр кэлэн өҥөйөн турарын Камчатка заповеднигын үлэһитэ устубут. Астык көстүү дии. Арай маннык түннүкүн көрбүтүн, чоҕулуччу көрөн, дьэ бэдэр олорор булаана төһө соһуйуон этэй? Оо, инник эмиэ устаммын манна хаҥа күҥҥэ Тутатына тетихоннарга ыытыам этэ. Ээ, наһаа үчүгэй буолуойбут хата. Салгыы Амазонкаҕа тропик тыатыгар аан дойдуга саамай улахан эриэн үөн көрүҥүн булбуттар. National Geographic канал сериал уста сылдьыбыттар. Уонна дьэ бу дьикти көстүүгэ түбэспиттэр. Баараҕай моҕой көрүҥүн уһуна сэттэ метр эбит, оттон уһуна 500 киилэҕэ тиийиэн сөп диэн суруйаллар. Бай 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 кут. Дьэ инник эмиэ буолун эбэбит. Бу көрөрбүт курдук видеоҕа киһи куттаммакка ити эриэн үөн аттыгар таах уста сылдьар эбит. Польсо диэн Россия дэриэбинэтигэр түүн ортото күндү доҕоттор туох буолбута буолуой? Саамай сөп кыыл оҕус, ол эбэтэр зубр олохтоохтор уһаайбаларыгар киирэн дьиэлээхтэри соһуппут, дьиэ хаһаайына куттаммакка устубут, устугар махтал, көрдүбүт, онтон инник эмиэ ыҥырыллыбатах ыалдьыттар кэлиэхтэрин сөп. Бу олус холкутук дьиэ тиэргэнигэр киирэн сылдьар эбит, онон бу кыра оҕолору куттуон да сөп эбит. Ол иһин наада ыт, били үрэн ким эрэ кэллэ диэн биллэрэрин гына. Онон Билигин кылгас угуйукка тохтуубут. Эти-хааны чэбдигирдии рубрикабытыгар билигин киирэбит, күндү көрөөччүлэрбит. Дьэрэ, бу сандал сааспытыгар үктэннибит, онон эти-хааны чэбдигирдэн тас көрүҥүн көрүнэр кэммит тиийэн кэллэ. Угуннарыахха наада, хайдах, онотон барытын биһиги сиһилии эһиэхэ билигин көрдөрүөхпүт. Сайын болуоссаттарга хассар дэһэти чаастанан хэрээккэлиир эбит буоллаххына, билиэ тохомойуох иһин оннук буолбатах тымныы эрээри саҥа күн нөҥүө эһиги хэрээккэлиир кыахтааххыт. Биһиэхэ Валерий Готовцев бу түһэ сардаан хамсаныылары көрдөрүөҕэ, чэбдигирдэр, эти-иһиини уһугуннарар. Үтүө сарданан, Валерий. Үтүө сарданан. Дьэ, күүтэбит, кэтэһэбит. Дьэ, дьарыкпытын аҕылыахха, сырдаҥҥа уһуктуохха наада, чэбдигириэххэ наада бу ылааччы кэмҥэ. Дьэ, маннык турабыт бастаан. Атахпытыгар икки кэҥник туттан баран илиибитин маннык замок тутан баран илиибин аллараа диэки күскэ курдук гынаммын тыыллыахпын наада кыратык. Хассы да уһуктубут киһи тыыллыам баар. Онтон мантыкпын ыллым даҕаны илиибин өр анньабын уонна эми о көбүс көнү тыыллыахпын наада. Уһуктуохпун наада. Онтон биир илиибин өр анньабын уонна аргыатык тиэрэ таттаан баран эрийиэхтээхпин ол диэки. Онтон биир өттүгэр оннук гынным. Эмиэ аллара өттүгэр гынаммын, ол өттүгэр эриллибин да эриллибин. Онтон киэҥник олор кыраҕыстык киэҥник атахпын ататан олоробун. Биир илиибин мудду биэрэбин, биир илиибин мудду биэрэн бараммын. Эмиэ эриллиэхпин наада. Мудду гынан тыыллыахпын наада. Оп, тыыллабын ыраах хаалла. Онтон иккис өттүгэр анныгынабын. Эмиэ тыыллабын. Онтон өссө киэҥ даарыйабын атахпын уонна илиибин муддугуран бараммын. Илиибин өссө муддуунабын уонна эмиэ ыраахха эрийиэхпин наадалаах. Төһөнөн ырааҕар иллэбин, оччонон үчүгэй. Биир өттүгэр эмиэ тыыллабын. Барыта тыыллыы ууннарыы, ууннарыллыы. Онтон бурдук турабын. Арах пиккең тутан илиим бурдук кириэс накрес тутан барам. Илиим бурдук гынан барам тиккэтэбин, тиккэтэн бараммын үрдүбүнэн уҥа дикэриэбин ыраккар Төһөнөн араҕарыйабын оччонон үчүгэй. Аны биир өттүгэр дьэрийэбин. Онтон төттөрү өттүгэр анырыйабын. Тиэрэ тардым. Ырааҕынан ырааҕынан киэҥник, онтон биир өттүм ырааҕынан ырааҕынан киэҥник эрийэбин. Онтон иккиэннэрин холбуубун тиэрэ эрийэбин. Онтон умсаайабын. Онтон тиэрэ берен бараммын Он саһайдым. Ээ, онтон манныгынан бара. Иннини кыраахха дууна бурдук. Уонна бурдугунан бар. Эми эриллэбин. Тэнэн иши эриллэбин даана. Оччонон иши онтон төттөрө төрийэбин. Кэдиреммин күүскэ. Иккилии тоҥорукпун эбэбит. Маннык бэрдим. Аны биир өттүгэр бараҕын. Онтон амарым бурдугурабын бу. Олорон барам хайа онтон тиэрэ бэйэбин тиэрэр иэнэрэ. Эриэн таарымын. Онтон биир өттүгэр бардым инник же. Арикка тиэтэҥнээн оҥоруохтаахпын. Иннигэр ирдим. Онтон аны паспорт аллара түнүеччэхтэбин эрийэбин. Төһөнөн кэҥнэ эрийэбин да оччонон үчүгэй. Биир өттүгэр эмиэ инник эрийэбин. Онтон киэҥник олордум, онно сумайыстар курдук. Төһөнөн атахпын киэҥник эрийэбин, оччонон үчүгэй. Испин көнөтүк тутабын, онно тиэрэ баттыыбын. Кыратык олоро түһэбин, уоскуйабын. Онтон ылан бараммын биир аттыгар эрийэбин, аллара түһэбин. Сиһим көнө, атаам тыһынан арыллар, оттон аны сигэ. Аны биир өттүгэр эмиэ инник сиһим көнө, аллара аттыгар түстүм. Онтон кэннин диэки бардым, ону бунту олоробун. Кыратык олордум, он илиибин холбуубун. 5 секунд олоро түһүөхтээхпин. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Онтон турабын. Онтон илиим бытты биэрдим. Хаас илиир бытты биэрем. Алларанан алларанан аргыайдык. Биир лиибир көһөбүн. Онтон биир лиибин буурду биэрдим. Уҥа илиибэр көһөбүн. Уҥа өттүгэр көһөн баран алларан алларан аргыайдык бурдук түстүм. Онтон бурдук илиибин холбуубун. Аны атахпын эрийэ көтөбүн. Эрийэ көтөн баран бурдук аргыый олоробун. Онтон биир өттүгэр ыллым. Анны холбоотом эмиэ аргыайдык эрийэ тутан баран бурдук олоробун. Онтон бурдугун олордум. Бүтэрим хаана бурдугун эмиэ дьэ атахпын киэҥнэ эрийиэхтээхпин, көнөтүк олоробун. Онно кыратык ох саалары ытыылыахпын баҕарабын. Хаҥас илиибинэн ох сааллым. Ыллым даҕаны маннык чикка туттардабын ыраахха. Атахпын эрийэн баран ол диэки кыҥыбын кыҥаан кыҥаан баран ытаайабын. Онтон биир өттүттэн ыллым. Эмиэ ох саамын таттым. Эмиэ аллараа диэки түһэмин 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 эмиэ ытаайабын. Аныгыныгабын оп наргыадык. Эмиэ олоробун. Төһөнөн кэҥнэ арыллар уонна аллараны түһэн олороон оччонон ишигэ сиһин көнө буолуохта түһүн металл буолуохта илиибин арыйабын уонна бэйэбэр оп энергия мунньабын үөһэттэн ылабын энергия мунньабын ойоҕоспуттаҕылаан энергия мунньан аҕалабын аны биир өттүттэн мунньан аҕалабын анныгынан баран оп бэйэбэр иҥэринэбин уонна агдакыбынан тыынабын олорон эрэбин үөһэ тыынабын аллараа тыынабын үөһэ тыынабын Аллараа тыынабын уонна манныгынан баран. Хоп! Дьэ, итинник курдук зэрэххэлээччибин хороҕор. Наһаа махтал Валерий. Итиннэ мин кырдык хамсанным дии көрбүтүм булуо дии. Дэлби тириттим. Олох быччыҥбытын барытын олох күүскэ били маннык уһаттыбыт быһалаах дии. Ууннары таттыбыт. Эмиэ туһалаах булла хасыссардаай оҥордоххо. Оннук баар хуаҕа 5-6 минут иһигэр инник күүскэ хамсаннаххына чэбдигирэ халаан, ухтан кэлэҕин. Барда шей буола. Хадер ол уһуктан хааллым, ол хааным ол просто сүүрэн иһэр буолла. Көрөөччүлэрбит эмиэ тэҥинэн тураннар сэрээккэлээбит буолуохтаахтар. Эмиэ бу һэссэр хэттэ чааска туран сэрээккэлииртэн ураты ордук туох баар буолуой? Оннук туох да суох. Валерия эйиэхэ махтал, ситиһиилээх күн буоллун эйиэхэ уонна эти хааны чэбдигирдэ сылдьан диэн көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, бу өрөбүллэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар Таала күөлгэ каток арылынна. Ол иннинэ күөлгэ муус хаар оҥоһук күрэһэ буолбут, күрэхтэһээччилэр дьиэ кэргэнинэн хаарга дьоллоох оҕо сааһы дьуһуйдулар. Бу бастакытын ыытыллыбыт аһаҕас өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэххэ 17 хамаанда кытынна, салгыы биир идэлээхпит оҥорбут сюжетын көрөбүт. Хаартан оҥоһук күрэхтэһиитигэр Муоматтан, Тааттаттан, Намтан, Мэҥэ Хаҥаластан уонна Дьокуускайтан 17 дьиэ кэргэн хамаандата кыттан ойуулуктар дьоруойдарын хаартан чочуйан оҥордулар. Кэлбит дьоммутугар бука барыларыгар жеребьевканнан сүүрбэ хаары бэлэмнээбиппит. Бу бэлэмнэммит хаардарга дьоммут жеребьевка ханнык нүөмэргэ түбэспиттэринэн бу икки күн устата бэйэлэрэ аан дойду ойулуктара диэн оҕо аймах оонньуур сиригэр бу биһиги оҕо сылдьан оонньообут көрүлээбит мультиктарбытынан ол тематыгар бүгүн оҥоһуктар оҥоһулла тураллар. Икки күн устата кыттааччылар сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан, саҥа сонун тэрээһиҥҥэ мустан дуоһуйа үлэлээтилэр. Бу чөл олоҕу көҕүлүүр, дьиэ кэргэни бииргэ түмэр сэргэх тэрээһин Майаҕа аан бастакытын ыытылынна. Биһи хараттан кэллибит. Семьяны кыттабыт, кэргэним, кыра кыыһым. Мумий-тролль и волшебная шляпа диэн мультик хаҥа кыттан эрэбит семьяна. Бу иннинэ тоһоҕотох наа кыттааччыбын. То уолаттарбын кытта үс оҕолоохпун. Буллана Алеша Попович, Змей Горыныч. Три богатыря тиэллэн баран иһэллэр. Хаарын ырааһына боһоро кытаана хоро хомнаас. Төлөлөөх. Күммүт бүгүн үчүгэй баа күн олох. Һааскылыы. Онон бу биһиги күрэххэ уолбунаан кытта сылдьабыт. Аа, биһи буола бу суостун, инникинчи суостун остуоруйатыттан Дьөһөгө оҕото диэн персонаж ыламмыт. Ону оҕоро сылдьабыт. Бу Таала күөл мантан инньэ хаар пааркаҕа кубулуйан олохтоохтор дьиэ кэргэнинэн кэлэн сынньанар сирдэрэ буолуохтаах. Кыһынын сааһын манна аттракционнар, хаҥкылыыр каток үлэлиэхтээх. Онтон сайынын бу күөлгэ Майа дьаһалтата кустары, хаастары ыытан, катамаранынан хатааһылатар, араас аралдьытар тэрээһиннэри ыытар киэҥ былааннаах. Икки күннээх күрэхтэһии түмүгүнэн кыайыылаахтарынан Дьокуускайтан Васильевтар, иккискэ Майаттан Петуховтар уонна үһүс миэстэҕэ Намтан Аргуновтар дьиэ кэргэттэрэ тигистилэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй хадара саас кэлэн, дьон хүргэтэ көтөҕүллэн, күн уһаан этэргэ ылла дии. Киһи, хас биирдии киһи олус маннык таһаарыылаах сылдьар буолуохтаах диэн мин эһиэхэ хадара эрэнэбин уонна сэмэйдик баҕарабын. Онуттан үлэ таһаарыылаах буоларыгар биллэн турар биһиги үөрэ көтө үлэбитигэр барыахтаахпыт, биир идэлээхтэрбитин мичээрдээн көрсүөхтээхпит дии. Мин бүгүн машина көрсүбүтүм курдук. Оннук. Уонна туох диэн этиэхпитин баҕарабытый диэ. Билин дьэ ити оҕолоргутун кытта араас муус паркаларга кин сылдьыҥ, онуттан кыра оҕону били иитии олус улахан суолталаах кини хайдах буолан хайдарыгар дии. Билигин то кистэл буолбатах, оҕо маннык саҥарарыгар бытааннык сайдар дии. Холбора үчүгэйдик хаҥарбат. Маныаха дьэ төрөппүттэр игин эбэтэр аймахтаар иин кэлэн баран ханна бардын Индия кудути Атаахтатан кэпсэтэллэр. Оҕо манна бардым ини э онно бардыбыт да бардыбыт Индия кудуни хаҥараллар дии. Ону хаҥарыахтаахыт били маны хайдара миэхэ питтеринэн үчүгэйдик кэпсиэхтээххин. Ээ бардыбыт ону кыратык бэйэтин хаҥардын дии. Олор ол массыына сылдьар машина сылдьар игин дии хуохтаахтан диэн этээччилэр. Эбэтэллэр аа машина машина иһин ону оҕо оннук дии саныыр дии. Ол иһин буллаҕына көннөрө этиэхтээхпит биһиги массыына сылдьар чахчы диэн дии. Уопсайынан логопед сүбэтин истиэххэ дьэһиэхэ төрөппүттэр болҕойуҥ. Үтүө сарданнан. Саҥарар кэмҥэ сөпкө тыыныы оҕо дорҕоону, тылы, этиини чуолкайдык саҥарарыгар улахан оруолу ылар. Мөлтөхтүк тыынар оҕолор олус кыратык, симиктик, киһиэхэ сатаан өйдөммөт, иһиллибэт гына саҥараллар. Оҕо сөпкө тыынарын, сыыһа тыынарын мин биир билигин ньыманнан бэрбэкэлээн көрдөрүөм. Ону миэхэ бүгүн кыракый көмөлөһөөччүм Сеня миэхэ көмөлөһүөҕэ. Аха, сөп. Оҕо тынарыгар салгыммытын биһиги муннубутунан ылабыт уонна айахпытынан таһаарабыт. Сөп. Ол ону бу ньымаҕа биһиэхэ туһалыыр, туһалаах буолар оонньуур эбэтэр кинигэ буолар. Иһигэр уурабыт оонньуурбутун сөп сиҥэ. Бастаан салгыҥҥын ыл, муннугунан ылара салгыҥҥын. Бу испит испит иһэ үһэ үллэн таххыахтаах, онтон салгыҥҥын таһаар айаххынан. Таһар айқын. Во көрөҕүт, көрөргү курдук салгына таҕыстаҕына иһэ эмиэ аллараа түһүөхтээх. Өссө ылла, муннугунан ыл, муннугунан ыл, во айаххынан таһаар. Маладьыас, өссө биирдэ муннугунан ыл салгыҥҥын. Маладьыас, өссө түһэр. Во маннык курдук, маладьыас. Бөрчилиилэри тускутугар туһанын, чэгиэн буолуҥ. Ачүй сүбэлэр эһиги төрөппүттэр хайаан даҕаны ылын онуттан оҕо биллэн турар сайдарыгар туох бар күүспүтүн барытын уурар буоллахпыт биллэн турар. Эрчиллиинэн оҕо хаасыла. Оҕону хайдах баҕар үөрэтиэххэ сөбүн биһиги бу логопед сүбэтиттэн көрдүбүт, иһиттибит. Төрөппүккэ сүбэ рубрика саҥа күн биэриигэ тахсар, онутон саҥа күн Көрөр буоллаххытына эһиги биллэн турар элбэҕи билиэххит, көрүөххүт, онтон барыһырыаххытын да бэл диэтэр кэнсиэргэ биһиги ыытааччыбыт, театрга ыытааччыбыт дии. Бүгүн биир көрөөччүбүтүн кэнсиэргэ ыытыахпыт. Кимниин бараргынан толкуйдуу олорор, онтон биһиги толкуйдуохпут, тугу ыйытарбытын. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ. Бүгүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компанияҕа саҥа сериал саҕаланар. Дьэ ол сериал линейнай продюсера уонна сүрүн оруолу толорооччу артыыс кэлэн ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэ гражданскай форум тиэмэтигэр кэпсэтиэхпит уонна үҥкүү тыйаатырын үлэһиттэрэ кэлэн эмиэ биһиэхэ Таймыырга сылдьыбыттарын туһунан истиҥник кэпсиэхтэрэ. Дьэ, онон арахсыбаппыт диэн этиэххэ наада буолар. Күндү көрөөччүлэрбит онтон Бүлүү бөлөх улуустарыгар Ньурбаҕа, Һунтаарга Дьүкээбил көрбүттэр бэҕэһээ. Ким көрбүтэй күн доҕоттор хаарыскатын көрдөрүөххэ республика бүттүүнүгэр бар булаана ватсапка ыытыҥ экраҥҥа көстөр нүөмэргэ биһи көрүөхпүт. Көрө, мин биир бэйэм көрө иликпин. Мин хаһан эрэ биирдэ көрө сылдьыбытым. Дьоллоох киһи эбиккин. Дьэнник тиэччилэр. Маладьыас. Үтүө сардандан эһиги Саха сирин информационно биэрии сарсыардааҥы таһаарыыты көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Арктика уонна хоту улуустарга кыһыҥҥы суолу оҥорууга Арктика суоллара ылсан үлэлиир. Бу эҥэр тэрилтэ уопсайа 8 тыһыынчаттан тахса километр усталаах суолу көрөр-истэр. Маны таһынан техосмотр үлэтин ыытар. Ол курдук, ааспыт сылга 16 хотугу оройуоҥҥа 1400 тимир көлөнү көрбүтэ истибитэ. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ Дьааҥы, Аллайыаха уонна Аллараа Халыма улуустарыгар үлэни ыыталлар. Итиннэ быйылгы сылтан пункт обогрева диэн айаҥҥа сылдьар суоппардарга тэйиччи сытар сирдэргэ анал сынньанар сирдэри арыйыахтара. Манна бары ирдэбилгэ толору эппиэттиир условия барыта баар буолуоҕа. Ил Дархан уонна бырабыытыстыба этиитинэн быйылгаттан Томпо улууһуттан Дьааҥыга диэри суолу оҥоруу биир улахан сыала-соруга турар. Зимник продленного действия диэн тутуутун хаҕалаары сылдьабыт. Ол курдук былырыын бу хайысхаҕа иккитэ баран трассировканы баран оҥорон кэлбиппит. Вездеходтарынан бараммыт. Оннуттан хайыҥҥы кыһыҥҥы өттүгэр оннуттан оптимальный вариаммытын таллыбыт. Билигин бу хайысхаҕа уже проект үлэтэ бара турар. Манна билигин карьердарбытын оформи гына сылдьабыт. Оннуттан барыта этэҥҥэ буоллаҕына, 2025 сылтан тутуу үлэтин хаалыахтаахпыт. Маны таһынан оттон Бу зимник бүтүөр дылы миэстэтигэр техника тиэрдиэхтээхпит. Ол курдук эскаватордары, бульдозеры, грейдеры, заправщигы, оннуттан дьон олорор модульнай жилой блоктарын илдьэн туруоруохтаахпыт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа эндоскопия салаатыгар саҥа оборудованиены таҥан туруордулар. Аныгы аппарат көмөтүнэн иһи-үөһү, чуолаан куртаҕы, оһоҕоһу көрүөхтэрэ. Итини сэргэ искэни буларга эндоскопическай операцияны оҥорорго бу оборудование улахан көмөлөөх буолуо диэн быраастар этэллэр. Эрдэтээҥи сыллары кытта тэҥнээтэххэ, бу отделениеҕа операция ахсаана үс төгүл элбээбит. Урукку аппараттар даҕаны үчүгэйдэр этэ. Только арый били аппарат киһи кырдьарын курдук сыл аайы срога таххан иһэр буолла дии. Ол иһин били бастаан кэлбит аппараттар 11 сылга кэлбиттэрэ, 2011 сыллаах кэлбиттэрэ. Ол аппараттар уже ремоҥҥа баран кэлэн, бу аппарат пока хаҥа буолан олох үчүгэй, хаҥа саҥа курдук, көрдөрөр да үчүгэй уонна изображениета барыта барыта үчүгэй. Куртаҕы, оһоҕоһу Синньигэс оһоҕу, суон оһоҕу көрөр аппарат кэлбитэ. Биһиги наһаа онтон астынабыт, үөрэбит. Бу күннэргэ Аммаҕа айар кут арыллар эйгэтэ диэн улуус уран уус-уран тарбахтаахтарын айар быыстапката дьон-сэргэ дьүүлүгэр турда. Бу быыстапка 14 төгүлүн ыытыллар Өрөспүүбүлүкэтээҕи Якутия мастеровая быыстапка дьаарбаҥка сүүмэрдиир түһүмэҕинэн буолар. Тэрээһиҥҥэ Амма улууһун уран тарбахтаах маастардара сыл аайы көхтөөхтүк кытталлар. Маныаха быйыл Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн улуус маастардара саҥа оҥоһуктарын айан-тутан таһаардылар. Ол курдук быыстапкаҕа мас, тимир уустарын дьоһун оҥоһуктара дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Ону сэргэ кылтан, сиэлтэн, туостан оҥоһук, таҥас-сап, сувенир арааһын көрөөччү биһирээтэ. Бу бүгүн сүүмэрдиир улахан быыстапка улууска тэрийдибит. Манна бүгүн барыта 12 нэһилиэк кытынна. Ол курдук биһиги оттон сыллата бу ярмаркаҕа сылдьыбыппыт уже хаһыс да сыла буолла. Онтон быйыл биһиги кинилэргэ сыа хорук туруордубут. Бу быыстапкаҕа уус-уран оҥоһуктар үс сыл иһигэр саҥа оҥоһуктар буолуохтаахтар диэн. Харчыны тутта үөрэнии олох ирдэбилэ. Киһи эрэ барыта үп-харчы эйгэтигэр билиилээх, көрүүлээх, дьоҕурдаах буолбат. Бу санааны сиэттэрэн, Горнай улууһун социальнай харысхал биир кэлим киинин кэллэктиибэ бырайыак суруйан улуус баһылыгын граныгар кыайыылаах буолбуттара. Онон улахан үлэ олоххо киирэргэр тирэхтэммиттэрэ. Сыл устата харчыны сөпкө туттарга, дьиэ кэргэн бүддьүөтүн ааҕарга-суоттуурга, былаанныырга, харчыны мунньарга, уурунарга, кирэдьиити түргэнник сабарга уонна даатын үөрэтэр араас тиэмэлэри хабан үлэни ыыталлар. Киэҥ далааһыннаах үлэҕэ баан дьарыктаах буолуу мин бизнеһим киинин специалистара, урбаанньыттар опыттарын үллэһиннилэр. Ол курдук төрөппүттэргэ анаан араас хайысхалаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бүгүн биһиги муһуннубут бу түмүктүүр тэрээһиммитигэр фестиваль «Семья инвестиции будущее» диэн. Бу биһиги төрөппүттэрбитигэр финансово грамотнай буолалларыгар, бэйэлэрин элбэх дохуот киллэринэн үбү-харчыны сөпкө туттаннар, кинилэр дьиэ кэргэнэ экономическай уонна бөҕө туруктаах буолалларыгар ананар. Бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, салгыы тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Саҥа күнүнэн аҕа идэлиибин. Маамаҕа, паапаҕа привет ыытабын. Саха сирин олохтоохторугар привет, эҕэрдэ! Саҥа күнүнэн, саҥа дьолунан! Саха сирин олохтоохторун саас кэлбитинэн итии истиҥ эҕэрдэ! Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллэ Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет саха литературатын кафедратын салайааччыта, тыл билимин доктора Валентина Григорьевна Семенова. Үтүө сырдынан. Валентина Григорьевна дьээн олох эйигин олох билэтэргэ ылы истиҥник ааттаан тураммыт дьэ олох күүстээх үлэни бу ыыта сылдьаргын билэбит. Онно хас сыллаахха дьэ тылбаастаммыт үлэни бу Москваттан дьэ этэргэ ылы булан талан кэллим дии. Ол курдук оттон оттон мин наар литература чахчыларын көрдөөһүнүнэн иһин балачча өр сыллартан дьарыктанабын диэн этиэххэ наада. Ол курдук буллаҕына отто бу эмиэ оттон булумньубун диэххэ соторутааҥҥы диэххэ буруолуһутар диэн этиэххэ наада. Ол курдук буллаҕына отто бу маннык кинигэ баарын мин иһин билэр этим диэххэ. Дьиҥинэн бу маннык кинигэ баара эмиэ биллэр эбит ээ дьиҥ-дьиҥэр. Ол курдук буоллаҕына ити Хакка бу кинигэтэ диэн маннык библиографическай ыйынньык тахсыбыта. Онуттан мин библиограф табаарыһым Яна Афанасьевна миэхэ бэлэхтээн турардах. Онно манна көстөрүнэн бу кинигэ дьигинэн баар диэн сөп. Ол гынан баран ити үөһэ өттүгэр астериск бэлиэлээх. Ол эбэтэр бу кинигэ буланна баар эрээри кини туохтаабатах диэн, ото булуллубатах кинигэ, суох кинигэ диэн. Дьэ уоннаттан ол ити кинигэни мин иһин эккер оттон уонтан тахаһылааҕыта бараммын көрбүтүм диэххэ булбутум. Уонна бу кинигэ баар буолуохтаах диэмин отто иһин оттон олох наһаа даҕаны санаабын ууран диэбэккэ отто иһин көрдүү сатаабытым иһин балайда буолла диэххэ ол курдук буллаҕына мин маны тобуларбар туохха 2010 2009 сыллаах мен Москваҕа бара сылдьыбытым национальный библиотекаҕа бараммын мин оннуттан бу Алампа айымньыларын төрдүс туомун көрдүү сылдьар этим уонна ол көрдүү сылдьам төрдүс туомугар аналлаах материаллар диэххэ оннуттан кырдьык ото төрдүс туом тахсыбыта уонна онно барыта көрдөөһүҥҥэ олоҕурбут материаллар тахсыбыттара Ону мин Алампа тылбаастарын көрдөөбүтүм. Кини бу Фадеев Рускаланыытын, Пушкин капитан кыһайымиларын тылбаастаабыта биллэр. Онон бу кинигэлэр бааллар буолуо дии санаабытым. Онтон буолаан оттон таххыбатах кинигэлэр эбиттэр. Инньэ гынан отто биир библиотекарь оттон нуучча дьахтарын хастаах киһини мин дэлби эрэйдээбитим быһылаах. Ону кини бэйэтэ бэйэтим оттон көрдүү сатаан баран эппитэ странно имя русское, а ищете латиницу диэбитэ. Онуоха мин онуоха мин булан ха так мы же христиане диэбиппин кулгааҕым оло бэйэтэ да истибэк истэн хаалбыта диэххэ инньэ гынан кини наһаа үөрдэ кини то бэйэтэ үрдэ итэҕэллээх киһи быһыылаах. Онон кини то бу итэҕэллээх киһи буолан олох миигин илиибиттэн сиэтэ сылдьан иккиэн көрдөөтүбүт уонна кини миигин генеральный каталог диэҥҥэ илдьибитэ. Олой илиибиттэн сиэтэ сылдьар, испэр кыратык оо дьэ олох сыыһа өйдөөтө быһыылаах Аны таһаатар хаан даҕаны таҥара дьиэтигэр даҕаны сылдьа иликпин Дьокуускайга тиийдэхпинэ хаатар биирдэ таҥара дьиэтин өҥөйөн аһыахха наада иин дии саныыбын. Уонна ол барбыппытыгар ол генеральный каталог диэн мээнэ дьоннор киирбэт сирдэригэр миигин аҕалбыта. Уонна онно киллэрэн дьэ аҕыс чааһык тухары барыта былыр саха урут диэххэ саха сиригэр таххыбыт кинигэлэр барыта онно түмүллэ сыталлар эбиттэр. Олору мин барытын оттон оччотто күөххэ үктэммиччэ туох баарын барытын көрдүм. Чэ баайта оннуттан наһаа өстө көрүөххэ баар этэ дии саныыбын билигин. Уонна онно үчүгэйэ диэн мин ол кинигэлэр нүөмэрдэрин суруммут эбиппин. Уонна ол иһигэр бу Агния Барто бырааттар диэн кинигэни Анемподист э, ким Платон Алексеевич Ойуунускай тылбаастаабыт диэн баар этэ. Ону көрөн мин бэйэм даҕаны наһаа соһуйбутум. Хайдар Барто диэн хайдар бу бэтэрээҥҥи курдук буоллаҕа дии. Онтон Ойуунускай тылбаастаабытын наһаа дьикти этэ. Уонна хата мин ол нүөмэрин суруммутум. Икки кинигэ баар эбит төрдө. Биириттэн дроптаа иннээри 123, 124 диэн, ону буллаҕына наар били 123 үһүнэн көрдүүрбүт буолан, ол кинигэ баар диэн, ол гынан баран иһигэр сүтэн хаалбыт эбит нүөмэрэ уларыйан баран. Ол иһин кинилэр кыайан булбаттар этэ. Онтон дьэ соторутааҕыттан мин Москваҕа олорор кыыспын долгуйаананы көрдөһөммүн, кини баран били наар суох дииллэрин иһин ол Москватыгар баар Химки куоракка тиийэн, ол оттон Российская библиотека, государственная библиотека филиалыгар тиийэн бэйэтэ тиийэн оннотон көрдөөбүтүгэр туттута ол иккис кинигэтин аҕалан биэрбиттэр этэ. Онон ол эрэ кинигэ баар эбит чуолкайдык. Инньэ гынан бу кинигэ буллаҕына оттон 1930 сыллаахха тахсыбыт «Молодая гвардия» диэн издательствоҕа уонна 3000 экземплярынан тахсыбыт эбит. Онон библиотекардар дьиҥинэн бэйэлэрэ даҕаны соһуйбуттара типа 91 сыл буолан баран бу кинигэни оттон ирдэһээччи көстүбүтүттэн. Аны кинигэ туруга олох үчүгэй. Уонна оттон бу кинигэ Итиччэлбэх экземплярынан тахсыбыт эрээри, туох баарын барытын биле ким Ойунскай аата репрессиялэммитигэр барытын уматан кэбиспиттэр, хуох гынан кэбиспиттэр эбиттэр. Иннин Саха сиригэр биир да кинигэ суох, инньэ гынан чыбы аан дойдуга диэххэ, оттон хоҕотох кинигэ хаалбытын оттон бу булан, оттон биһиги бу төрөөбүт норуоппутугар диэххэ дуу, кини билиитигэр, көрүүтүгэр, онотон научнай билиигэ эмиэ туһаныыга аҕаллахпыт дии. Бэйэтэ кинигэ оттон 15 сирэйдээх, уонна наһаа үчүгэй өҥнөөх уруһуйдардаах. Бу Акнебар то братишки диэн кинигэтин араас омук тылыгыраччыларга эмиэ тылбаастаабыт эбиттэр уонна Ичеистов диэн худуоһунньук ити тохта уруһуйдаабыт эбит уруһуйдарын. Онон бу кинигэ иһин балачча улахан суолталаах диэн этиэххэ наада. Ол курдук буоллаҕына бастакы оттон оҕо хахалыы тылынан бастакы оҕо литературата, бастакы тылбаас уонна наһаа кэрэхсэбиллээҕэ диэн оттон Ойунскай бэйэтэ тылбаастааҕытааҕа дии. Ону үчүгэй баҕайыта тылбаас, Ойунскай эмиэ стилэ эмиэ барыта оттон манна биллэ сылдьар. Инньэ гынан оттон биһиги бу историческай чахчылары көрдүүр буоллахпытына историко-критическай ньыма диэни туттабыт, ол аата история чахчытын биһи ылабыт, онно били бары өттүттэн отто критическай харахпытынан көрөбүт, верификациялааһын, бэрэбиэркэлээһин диэн буолар. Инньэ гынан оттон дьиҥнээх дуу, суох дуу, сымыйа дуу, кырдьык дуу диэммит бары өттүттэн ити дьыаланы барытын үөрэтэн көрөн бараммыт дьэ биһиги дьоҥҥо норуокка таһаарар буоллахпыт дии. Оннук. Онтон бу көрдүүр, чинчийэр үлэни ыытаргар биллэн турар туох эрэ ньымалары туттарым буолуо дии. Аха. Оттон ити этэн ааспытын курдук оттон ити историко-критическай ньыманы биһиги. Онон олох бары түттэн биһиги бу чахчылаах диэтэхпитинэ да, оттон мин тиһин көрдүүр үлэнэн дьарыктаммытым ырааттаҕа дии. Ол курдук холобур бу оттон остуолга сытар кинигэлэргэ бу кэнники биһиги бу көрдөөһүҥҥэ олоҕурбут үлэлэрбит бу сылдьаллар. Бу манна бу хаха былыр таххыбыт, урут таххыбыт 1907 сыллаахха таххыбыт кинигэни биһиги оттон научнай салайааччы Александр Николаевич Жирков уонна Наталья Васильевна Бурсова буоламмыт оҥорон Бөтинговскайтан бу билиҥҥи графикаҕа биһи көрбүппүт уонна бу иллэрээ сыллаахха Константин Родионов, Саргылана Константинова буоламмыт кимиэхэ Кузьма Осипович Гавриловка саха бастакы кэпсээнитигэр эмиэ бу курдук кинигэни эмиэ таһааран турабыт. Манна эмиэ отол Москваҕа булбут кини кинигэлэрин, эмиэ ото нүөмэрдэрин көрөн оттон көрбүппүтүн, манна кинигэ баар эбит диэбиппитин эмиэ барытын аны латыыныссаттан отто бу билиҥҥи графикаҕа көһөрөммүт эмиэ таһааран турабыт. Онтон онтон даҕаны оттон элбэх оттон ордук оттон Алампаҕа оттон кэлин отто кини кэргэнигэр Евдокия Константиновнаҕа сыһыаннаах докумуоннары таһин балаччаны. Бул элбэҕи булбутум диэн этиэххэ наада. Элбэх хаартыскалары, докумуоннары. Онон оттон билигин бу туох диэн этиэххэ наада. Хим биир оттон бу кырдьык чахчы тиллэр эбит диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, дьигинэн бу кинигэ таҕыстаҕа дии. Ону хуох гынан кэбистэхтэрэ. Ол да сап саҕаттан салҕанан бу биир эрэ кинигэ хаалан, хин оттон бар дьоҥҥо норуокка көстүбүтэ наһаа үчүгэй. Онон оттон биһи маны баһаалыстаттан маны ылыан баҕалаахтар биһиэхэ этиҥ, эрийиҥ, биһиттэн эһиэхэ түлүпүөнүнэн даҕаны ыытыахпытын сөптөөх диэхэ почтанан Наһаа көрдөөбүт эдэргэ ылы көмүһү булар дии. Итини олох интриэргээбит дьон ханна билсэхтэрин сөбүй? Оттон миин кытары кафедра тахханнар, оттон мин төлөпүөнүм бар, оны мин кинилэргэ итини ксероксы да бар, скан варианы даҕаны бар, ону то биһи ыытабыт. Просто наһаа Валентина Григорьевна бүгүн ыалдьыттыы кэлбиккэр махтанабыт. Оната бу үлэн олох просто тергалы хас биирдии саха көрөн-истэн олус үөрбүт буолуохтаах. Онтон маннык курдук өссө даҕаны биһиэхэ биһи харахпытын арый уоннаттан биһиэхэ өссө элбэх билиини биэрэргэр баҕарабыт. Махта, махта. Аты күнү көрөөччүлэрбит Олоҥхо дойдутугар олус элбэх уран тарбахтаах, кэрэ бэйэлээх, урамньылаах иистэнньэннэр олус элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ Күннэй Петрова бу күннэргэ Удьуор утума диэн быыстапканы арыйан бар дьоҥҥо айар үлэтин туһунан кэпсиир, сүрэхтиир. Ол туһунан Сунтаардааҕы биир идэлээхпит Тускулаана Горохова Кабельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Бу хотумсук кыыстан саҕалаан күннээх күннэй олус элбэх куукуланы күн сиригэр көрдөрдө. Инньэ устудьуону сылдьыахпыттан Күннэй диэн таксины элбэхтэ истэрим. Бу такси өҥөтүнэн бэйэм курдук ыччаттары куораттан кэлэ-бара төһөлөөх туһаммыппыт буолуой? Ол саҕана уран тарбахтаах Күннэй куолаһын сэлэспэ нөҥүө эрэ истэр буоллахпына, билигин илэ эн-мин дэһэбит. 2017 сыллаахха Каролина Парфенова Сунтаарга кэлэн элбэх кэрэҥарга куукуланы оҥорууга уһуйбута. Онтон бэттэх бу урамньыннан дьарыктанар биллэ элбээтэ. Ол иһигэр Тиихэн кыыһа Күннэй Петрова. Төрөппүттэрим быыстапка көстүбүтүн курдук төрөппүттэрим ата бэйэлэрин хаастарыгар үлэлээн ааспыт сылларыгар биллэр уустар этэ. Кынан ба хомойуох иһин кинилэр хаастарыгар тоһуох буолбутаҕа. Уонна бу ийэм икки сыллаата суох буолбута кылын баран маастар үрдүк аатын ылбатахтара дии. Олуһун хайда эрэ бу бэйбэр кинилэр ылыахтаах дьоннор ылбакка сылдьаллар диэн ханаанаар били киирэр. Олуһун бу иистэнэбин, онно ийэм көмөлөһөр, туомут оһуорин тигээр гыннах хайда эрэ аҕабын иһин ханыыбын, онтон хайда эрэ хаҕаламмыта диэхпин. Мин ото бу улахан үлэлэргэ киирсэн эрэбин, он тиктим дии, бу бүтүннүү бары табаар ирдэнэрин барытын тиктим, олоһун туох иһэ түүлээн били кыһыҥҥы варианын тикпит диэн хананабын. Уран иистэнньэҥ бастакы куукулата «Девушка на базаре». Онтон кыыл уолун оһуор ансаамбылыгар сылдьыбыт ийэлээх аҕатын куукула гынан үйэтитэн, билигин уонча куукулалаах. Биһи аҕабыт кини эмиэ туохтуур эбит, таҥас эмиэ оҥорор эбит. Холобур, кини дьиҥинэ эр киһи буоллаа дии. Уонна холобур, тута буола илик оччолорго Хибиэрэп ансаамбылын үҥкүүлүөр этэ. Уонна он таһынан холобурун кини Хибиэрэп ансаамбылын үҥкүүлээбит көстүүмнэрин кытта оҥоробут. Ол туһунан холобур туоһулуур бу диплом диэн. Бу дипломҥа буолла кини бастакы миэстэ буолбут, второй степени буолбуттар. Уонна манна аҕабыт бэйэтэ илии баттаан хуруйбут үөрэн көтөн туран сөп. Күннэй ман таһынан уруһуйдьут, олус кичэллээх иистэнньэҥ. Бу барыта ийэтиттэн, аҕатыттан утумнанан Удьуор утума диэн быыстапканы арыйда. Тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан олус элбэх киһи тоҕуоруһа түмсэн Күннэй айар эйгэтин, уран оҥоһуктарын көрөн сэргээтилэр. Бу биһи дьүөгэбит Күннэй биһикинилиин куукула бииргэ оҥорорунан дьарыктанан билсибиппит. Атаагур билэр этим. Эрээри дьэ бу биһиги шарнирный куукула оҥорор буоллахпытына кини билигин куукулатын арааһа баайыыта даҕаны текстиль да баатыннан да барытыттан арааһыттан оҥороро көрөн Һөхтүбүт. Туох да үрдээх үчүгэй быысыпкааһырыттым дии саныыбын. Удьуору тумаһалҕанан барар эбит дии санаатым. Аһаан били аҕалары тихан иһиэттэн төрүттээх наһаа эмиэ просто наһаа улахан уус киһитэ, биллэр уус киһитэ. Уонна былланан дьэ бу оҕолоро бу күннэй халҕана эмиэ үчүгэйи өйдөөн көрөр, барытын табан оҥорор, наһаа үчүгэй быыскалкытан тэрийбитигэр үчүгэй улахан художественнай художник диэххэ сөп буолбутунан үөрэн туран эҕэрдэлиибин. Күннэй Сунтаарга куукула оҥорооччулар түмсүүлэрин салайааччыта. Өссө үс сыллааҕыта Сарыада диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэрин тэрийэн араас айар үлэни кыайа-хото туталлар. Оттон күннэ имин игирэ маҥаара диэн ааттыыбын. Урут хойут төрөөн хааламмыт. Те бу булсаммыт иккиэлэһэммит бу түмсүү арынарга ханаммыппыт. Күннэ халайааччыбыт, маастар быһыытынан мин сылдьабын. Онно холбоон бу кыргыттары, дьахталлары түмэммит хахалыы таҥас тигээһинигэр уһуйабыт диэн буолар дии. Бу 13 киһи бар группабытыгар, бөлөхпүтүгэр. Ол уонча дьахтар туох тигиннилэр, хаҕалыыты традиционнай 19 үйэ хаҕаланыытын халадаай тигиннилэр, кэһиэччик тигиннилэр. Билигин ону бүтэрбиттэр уже хоҥҥо киирсээри сылдьабыт. Күн выставка туһунан бу күннэйбит выставката буолбутун да наһаастынан үөрэн турабыт. Выставканы бэһээт оҥор маастарга бэһээт барыахтааххын диэн бытык хайаммыт көмө буоламмыт. Наһаа үчүгэй выставка турда. Аха, блин, бу үлэлэрэ аны Якутия мастеровая күрэххэ барыахтаахтар үлэлэрэ. Аха, онон күннэбит эрхитиһиини баҕарабыт. Бу дьоро күн киниэхэ Сунтаар улууһун норуотун маастара үрдүк аат иҥэрэн үөрүүтүн үрдэттибит. Күннэй, истиҥ эҕэрдэ! Быыстапка ый кэриҥэ туруоҕа, кэлэн көрүҥ, сэргээҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Биир маннык талааннаах, биир дойдулаахтарбытын олох биһиги киэн туттабыт дии. Бииртэн биир уран тарбахтаахтар көрүөххэ астык биллэн турар. Оттон бу үтүө хассарда биһиги күнү көрөөччүлэрбит гражданскай форум туһунан кэпсэтэбит. Креативная индустрия бу үтүө хассарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Сделано в Якутии Саха Республикатын урбаанньыттарын ассоциациятын чилиэнэ Владимир Иванов уонна Россия Федерациятын патентнай АПВРная Екатерина Романова үтүө сардан. Үтүө сарданан. Үтүө сардан. Дьэрэ күндү ыалдьыттарбыт бу гражданскай форумҥа креативнай индустрия сайдыыта дискуссионнай площадкатын туһунан Владимир Давидович баһалыста кэпсии түсэрэ. Дьэ, билэргитин курдук бу гражданскай форумҥа дискуссионнай площадканы тэрийэр буоллубут Ассоциация предпринимателей сделано в Якутии. Бүгүн дөссө Ольга Григорьева биһи лидербыт кэлиэхтээх, ону билин командировка сылдьар буолан биһиги делегациялата. Тиэххэ бу ассоциация иһинэн дьэ кэпсэтии оҕо буолбута. Бу сылларга хайдах бу креативнай индустрияны хайыннарарга, онтон туохтаамы бу минпредтары кытта үлэлээн мин молодежу кытта үлэлээн бу дискуссионнай площадканы дьэ тэрийиҥ диэн биһиэхэ бу поручение биэрэннэр тахсан эрэбит. Кулун тутар 13 чыһылаҕа буолуо. Биһиги бу урбаанньыттар, креативная индустрия билэрги курдук наһаа киэҥ. Манна телевидение киирэр, киинэ киирэр, хаартыскаҕа түһэрээһин, IT-программирование. Хайысхата наһаа киэҥ. Дьэ, олору хайдах үлэлиэхпитин сөбүн, хайдах бу республикатын тас рынокка таһаарарбытын иһин ону эмиэ кэпсэтиэхпит. Оттон билэргит курдук Юрий Петрович Трутнев биһиги Ил Дархаммытын кытта креативный кластер туппуттара манна улахан амбициозный проект Квартал труда, да? Квартал труда. Уонна билэргит курдук Владимир Владимирович Путин бу Саха сирин креативнай индустрия опытын атын субъектарга тарҕатыаххайыҥ диэн поручение биэрбитэ. Кинопавильон тутаары сылдьар манна. Онон онон дьэ бу улахан ответственность бериллэн турар. Ону биһиги бу ассоциация предпринимателей көрүүбүтүн атастаһаары бу креативная индустрия союзтарын туохтан барыларын хомуйан баран хайдах кэпсэтиигэ тардаары. Онно государствобыт ону истиэ, айыа уонна туу баҕараҕытый, хайдах хайдыахха нааданый диэн вопростары туруоруоҕа. Дьэ. А то бу дьэ форумҥа дьэ тугу олох этэттин диye дискуссия бата буолла диэн. Дьэ олох сүрдээх туох эмэ хоруйга кэлдигит да бэтэр хаҥа халаан буолан хайдара наһаа били туох охту чопчу. Саҥа саҕалаан эрэр буоллахпыт дии. Бырыыннаах элбэх вопрос бар. А таһаама хүрүнэ били тас дойдуга то уопсайынан били киэҥ хабааһын били буолар былайы киэҥ хабааһын Оннук. былааннаахтык хайырга. Оттон республика бу экономикабыт хайдарыгар дьэ республикабыт республикабыт экономиятын экономикатын дии Сайдыытыгар. туох чопчукулааттар киллэриэххэ биһээн аҕатыгар. Оттон кырдьык креативная экономика диэн бу Владимир Давидович эппитин курдук киэҥ хабааннаах. Ону биһиги буола бу ассоциация урбаанньыттар ассоциациялара буолла «Сделано в Якутии» диэн. Ону бу креативнай экономика хайдах сайдыахтааҕый? Туох инструменны биһиги чопчу туһанаммыт бу экономиканы хайыннарыахтаахпытый? Бастатан туран, экономика диир буоллахпытынан хантан үп-харчы киириэхтээҕий диэн. Ол иһин буолланым биһиги би сүрүн инструменынан көрөбүт нуучалыы эттэххинэ интеллектуальная собственность диэн инструмент. Ону биһиги хайдах туһанаммыт, хайдах туоҕун быраабын көмүскээммит, хайдах рынокка таһааран коммерциализациялыыры нуучалыы эттэххэ эмиэ да дии үп-харчы киллэрэр өттүн толкуйдуохтаахпыт. Ону бу форум чэрчитинэн буолар площадкаҕа дьүүллэһиэхтээхпит, ону быһаарсыахтаахпыт. Уонна уопсайынан бу эмиэ нуучалыы эттэххинэн рынок интеллектуальной собственности диэн билигин сайдаҕай турар. Ону биһиги эмиэ тута хабан ылан урбаан да өттүттэн буоллун, некоммерческай тэрилтэлэр да буоллун, ити студиялар, самозанятайдар бары итини өйдүөх тустаахпыт. Уонна бу хайдах гынан киһи өйүнэн оҥорон таһаарбытын туохха киэҥ араҥаҕа таһаараммыт республикабыт иһигэр эрэ буолбакка, тас дойдуга атын регионнарга таһаараммыт биһиги экономикабытын сайыннарабытый диэн итини үчүгэйдик туһанан үлэлэһиэхпитин наада. Холобур, бу бэйэм патентнай поверенный буолабын Российская Федерация киэнэ, онно буоллаанан бу маннык эмиэ сэдэх профессиялар диэххэ да, хайдах сайыннарыахха сөбүй, хайдах улаатыннаран бу республикабыт сайдарын туһугар туһаныахха сөбүй диэн дьүүллэһиэхпит, кэпсэтиэхпит, аһаҕас үчүгэй баҕайы кэпсэтии буолуо. Онтон бу кэлэр 50 сылга креативнай индустрия сайдыыта туох кэскиллээҕий? Оттон ити биһиги манна ис ис хака иһире хайдах креативнай индустрияны хайыннарбыт ону көрөн истэн тас дойдуга таһаарарбытыгар дьэ ону механизмнары государственнай политиканы кытта бизнеһи кытта бииргэ үлэлээстэхпитинэ биирдэ. Ону бу интеллектуальный собственность хаамай сүрүн вопрос итиннэ. Бу креативная индустрия балаһыанньатынан манна экономика дии. Манна урбаанньыттар бастакынна интеллектуальная собственность уонна ол механизм хамнаан бу рынокка продукция оҥорон таһаарар вопростар тахсаллар. Билигин бу IT, IT өттүтүгэр иин хакалар бу аан дойдуга таҕыстыбыт дии. Оннук же атын биһи культурабыт, традициябыт, киинэбит, товарный знактарбыт эмиэ тахсыахтаахтар диэн вопростар тураллар. Оти чуолаан этиэххэ наада биһи Ил Дархаммыт командатын кытта үлэлээн уонна бу дойду президенэ Владимир Владимирович Путин уопсайынан бу биһиги туохпутун технологическай суверенитеппытын туох баар баччааҥҥы дылы сүгэн кэлбит культурабытын туох баар били оригинальнай диэххэ креативнай диэххэ эптэ онтукайбытын барытын билигин таһаарар кэммит уолдьаста диэн үлэ бөҕөтө үлэлэннэ наһаа элбэх этэргэ дылы дизайнердар, IT, биһиги даҕаны региоммут бу Уһук Илин регионнар үрдүтүлэринэн лидер буолар IT технология хайдыытыгар уонна креативнай индустрия хайдалларын гар наһаа элбэх кылаатын биһиги дархаммыт киллэрэн Россия үрдүтүнэн биир чулуу регион буолабыт. Ону дакаастаан, билинэн, ылынан тураммыт үчүгэйдик билигин үлэлэһиэхпитин наада. Оннук олус үчүгэй. Онтон билин урбаанньыт буоларга эмиэ худургутутан араас туох бөҕөтө утары бараннар дии биллэн турар хамсааһыннар бөҕө буола тураллар. Онтон биллэн турар эһиэхэ биһиги ситиһии баҕарабыт. Онтон урбаанньыттарга эмиэ тугу баҕарабытый? Биллэн турар да ситиһиини баҕарабыт. Үлэҕэ таһаарыылаах буоллун. Арахсыман саха ханаалыттан өссө даҕаны баарбыт эһигини кытта. Саҥа чааска көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онон эһигини бу күҥҥүтүгэр ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар Дьокуускайга аҕыс чаас ровно биһиги буллаҕына саҥа чааска үктэннибит. Уонуттан мааҕын ыйыппыппыт ааспыт чааспытыгар дьэ дьүкээбили көрбүттэр, Бүлүү бөлөх улуустарга онуттан Хаарсканы ыытын диэн биһиги көрөөччүлэрбитин көрдөспүппүт. Онтон Бүлүү Бүлүү эле эрэ улуустарыгар буолбакка, өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан хаартыска бөҕөтүн ыыппыттар. Ыыппыттар, ону былааны биһиги көрдөрүөхпүт. Хаһан олох аҕыйах Хотору билигин оттон халлаан туругун истэбит. Ол курдук, Саха сирин күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 18 сүрбэ 1, илин эҥэр 19 сүрбэ 3 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 14-15, Бүлүү бөлөх улуустарга 11-14, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 3, Арҕаа улуустарга 13-17, Халаман дигир улуустарга 18 сүрбэ 5, Дьааҥыга сүрбэ сүрбэ 5, Хотугулуу арҕаа улуустарга 16 сүрбэ 3. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 7 градус, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар тыала суох буолуо диэн сабаҕалыыллар күнүһүн 17 19 градус тымныы. Онон халыҥ таҥнабыт. Билигин былаана бу кулун тутар ый маннык ти били кыһыҥҥы куркаҕынан тиритэҕин, онтон Чараас курканы кэттэххинэ тоҥоҕун. Хайдах буолабытый дии Ол да буоллар оттон сааскы салгын албын диэн мээнэҕэ эппэттэр, онон халыҥ соҥҥутун бэргэһэҕитин билигин кэтэ сылдьын диэн сүбэлиибит. Доруобуйаҕытын көрүнүн, бэйэни харыстаныҥ. Оннук дьүкээбиллэри биһиэхэ анаан көрдөрөбүт, биһи көрөөччүлэрбит ыпытар көрүҥ ээ. Наһаа кэрэ көстүү дии. Астык дии бу. Бу сулустар кытары көстөллөр. Онуттан мин олук наһаа көрүөхпүн баҕарабын. Хаһан көрөрүм буолуй? Хорокуларым тухары көрбөтүм буолу. Биле уоттаах буллаа дии биһиэхэ манна дии. Бу Эдьигээҥҥэ буолбута бэҕэһээ киэһэ диэн суруйаллар. Көрүөххэйиҥ эрэ. Тыы, наһаа үчүгэйдик хартыскаҕа түспүттэр эбит дьоннор. Астык бэргэһэтин көрүү буолуох оһуора. Мааныта. Маны бэргэһэни кэтиэн Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Оны бу хаартыска били 100% тиэрдибэт эрээри, маны көрдөххө олох лаппа үчүгэй. Көрбөтөх кэриэтэ оттон хаартыскаҕа көрбүт биллэн турар үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Онтон бу биир көрөөччүбүт Булуун улууһуттан эмиэ ыыппыт. Арый ыраах оҕус баар эбит дии. Онтон билигин дьэ хунтаардар ыыппыттара дуу, уоҕа дыны көрүөхпүт эрэ билигин. Онтон көрөсөрдүгэр ханатабыт бу чааска биһиэхэ оонньуулаахпыт, чугас сылдьыҥ, тугу Бу кэрэ аҥардар күннэригэр аналлаах биһиги наһаа үчүгэй ыйытыылаахпыт. Ол чэпчэки ыйытыыны эппиэттээбит киһиэхэ биһиги наһаа үчүгэй кэнсиэргэ билиэт бэлэх уунуохпут. Бу кэнсиэргэ бараҥҥыт чугас киһигитин кытта дуһуйа сынньаныаххытын сөп. Эбэтэр дьэ Сунтаар алыҥатыттан бу ыыталлар эмиэ астык кэрэ көстүү. Махтал көрөөччүлэрбитигэр наһаа үчүгэй ити курдук көхтөөх буолуҥ, ыытар буолуҥ. Билигин салгыы. Өрөспүүбүлүкэбит сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сүрүн сонуннарыгар киирэбит. Үтүө арсыданан эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Өрөспүүбүлүкэтээҕи искэн диспансеры медицина алын сүһүөх тэрилтэлэрин кытта тустаах ыарыыны быһаарарга туһуланар далааһыннаах үлэни көҕүлүүр. Быраастар сыллата онкодесант диэн биригээдэ тэринэн улуустары кэрийэ сылдьан ыарыыны эрдэ булар, сэрэтэр соруктаах айаҥҥа туруннулар. Бу күннэргэ диэри улуустарга 4000 кэриҥэ киһи доруобуйатын бэрэбиэркэлээтилэр, итинтэн 247 киһиэхэ салгыы көрдөрүнэргэ сүбэлээтилэр. 37 киһиэхэ уодаһыннаах ыарыы баарын быһаардылар. Бу күннэргэ онкодесант бастакы биригээдэтэ Үөһээ Бүлүү улууһугар айаннаата. Онкодесант диэн программаннан сыл аайы туох нэһилиэктэри кэрийэбит. Быйыл бу Үөһээ Бүлүүгэ бараары турабыт. Үс быраас буолан онкогинеколог, онколог уонна УЗИ бырааһа. Биһи бастакы сыалбыт сорукпут буолар Искэни инники бастакы тугугар кэрчигэр булар. Бастаан тиийэн ыарыһахтары онкогинеколог, онколог көрөр, онтон УЗИ-га ыыталлар. Күөх көктөнөрбүт чугаһаата. Билигин республика үрдүнэн 5 тыһыынчаттан тахса ынах төрөөн, үүт ас сыыйа эбиллэн эрэр. Хатас нэһилиэгин ыллахха 60 чээнньирэйдэннилэр. Нэһилиэккэ барыта тыһыынчаттан тахса хороҕор муостааҕы иитэллэр уонна 800-тэн тахса сылгылаахтар. Урукку дьылларга тэҥнээтэххэ, кыстыыр от дэлэй. Сылгылаахтар эбии эбиэс булуналлар. Тоҕо диэтэр сотору кэминэн кулунчуктаныахтара. Ол гынан баран сүүһү кыстыгар тэҥнээтэххэ, сыспай сиэллээхтэргэ соччото суох буолла. Халлаан хойукка дылы сылаас турбута, ол таайда диэн Хатас дьоно этэр. Күһүн өр баҕайы сылаас туран Хаар аллара түтэ дэлби кытааппыт, онон сылгылар билигин тыстара быстар үһү. Уонна бу кэлиҥҥи күннэргэ биэлэр кулуннааһыннарын бэлиэтииллэр сылгыһыттар. Сылгыларга уустук кыстык ааһан эрэр диэххэ. Онтон билиҥҥи туругунан биһиги нэһилиэкпитигэр алтонча сүөһү төрөөн турар. Маассабай төрүөҕү биһиги кулун тутар уонна муус устар ыйдарга күүтэбит. Үгүс көрөөччү кутун сүрүн туппут сахалыы сериал бүгүҥҥэттэн саҥа сериала саҕаланыаҕа. Саха сирин сүрүн ханаалыгар Омоон суоллар диэн саҥа 16 сериялаах сахалыы киинэ бэридиэнниктэн чэппиэргэ диэри көрөөччүлэри күөх экран тула түмүөҕэ. Киинэ ааспыт сылга Мэйэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр уһулбуттара. Киинэ сүрүн уратыта идэтийбит артыыстар буолбакка, олохтоох дьон сүрүн уобарастары арыйыахтара. Сериалы республика туох баар улахан тэрээһиннэригэр туруорар режиссер Радомир Томскай таҥан оҥорон таһаарда. Онон өссө биир сабыс-саҥа буруолуу сылдьар дириҥ ис хоһоонноох киинэ республика олохтоохторун болҕомтотун тардыаҕа. Хара нэһилиэгиттэн элбэх баҕайы актер оонньоото. Онно үчүгэй оонньоотулар диэхпин баҕарабын. Үгүстэрэ үчүгэй оонньоотулар. Уонна бу Хара нэһилиэгэ олус туох творческай, активнай баа дьон эбит. Уонна баҕалаахтар, олохтоохтор дьаһалта биһигин көрсөн, олордон, шубата өйөөн, көрдөһөрбүтүн барытын толорон, вот бу сериал ол иһин таҕыста, ол иһин мин кинилэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Бу чаастааҕы иһитиннэриибин түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Итии үттээх чэйбитин биһиги булкуйабыт, ол кэнтэн иһэбит, биллэн турар киһи сылаас чэй иһиэхтээх сөп. Сарсыардатын Оччоҕуна этэ-хаана уһуктар диэн этэллэр. Оннук, уоннатын доруобуйаҕа туһалаах. Бэл диэтэр бу Кытайга этэллэр үһү Мин биир дэлэҕим Дая Барашкова эппитэ. Тугун эмэ ыалдьар, төбөн иин ыалдьар буоллаҕына маннык дииллэр үһү. Сылаас уута истиллэр эбит кинилэр. Онон тускутугар туһунан күн доҕоттор. Биһиэхэ була көрөөччүлэрбит эмиэ дьүкээбили ыыталлар. Көрүөххэйиҥ баһаалыста. Бу дьүкээбилим. Сүрдээх интэриэһинэй көстүүлээх дьүкээбили эбит. Бу дьүкээбили Бүлүү улууһун Чинэкэ Чинэкэтиттэн ыыппыттар эбит дьэ. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Ураты көстүүлээх дьүкээбил дии кырдьык даҕаны. Кыһыл өҥнөөх эбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги куруутун күүтэр, көһүтэр рубрикаҕытыгар киирэбит. Туох болой? Гороскоп. Биллэн турар. Хой, ыра санааҥ олоххо киирэрэ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Үлэнэн эрэ олорума, сэргэхсийии, аралдьыйыы туһунан умнума. Сибиэһи салгыҥҥа сылдьан дьаарбай, өйүҥ-санааҥ да сааһыланыа. Оҕус, урукку доҕотторгун атастаргын кытта көрсөн ааспыты хойуккуну ахтан дуоһуйуоҥ. Үлэ чааһыгар элбэҕи куолулаабакка, элбэхтэ хамсанарыҥ ирдэнэр. Игирэлэр, истиҥ санааҕын кимиэхэ эрэ сэгэтэргэ уолдьаспыт. Сиэри-туому тутуһан, атын киһи бас билэрин бэйэҕэр тардыалаһа сатаама. Үлэ киһини киэргэтэр диэн санаанан салайтардаххына, үгүһү ситиһиэҥ. Араак, бэйэҥ кыаххын хааччахтаама, улахан үлэттэн толлон туора турма. Харса суох барытыгар ылсан ис, бэйэҕэр эрэлиҥ улахан, ол оруолу оонньуо. Доҕотторгор элбэх соҕус бириэмэтэ анаа. Хахай, дьон убаастыырын, хайгыырын билиэҥ. Билигин кимиэхэ да харчы иэс биэрбэтиҥ ордук. Төбөҕүн күүскэ үлэлэт. Кыыс, кэрэхсииргинэн дьарыктаннаххына күнүҥ хайдах ааспытын билбэккэ да хаалыаххын сөп. Холку майгыгын ыһыктыма, ыгылыйыма, тиэтэйимэ. Уруу аймах дьону кытта элбэхтэ алтыс. Ыйааһын, дьон эйиэхэ сыһыаныгар болҕомтолоох буол. Кэрэни кэрэхсээ, үтүөҕэ дьулус, тулалыыр эйгэҕэр сырдыгы тарҕат. Скорпион, Дьиэ харамайын ииттэ ыларга табыгастаах кэм. Киксэ сатааччылартан тэйиччи сырыт. Киэһэ доҕотторгун кытта көрсөн ханна эрэ дьаарбайыаххытын сөп. Охчут, чугас дьонун көрдөһүүлэригэр киэр хайыһыма, хобу-сиби тарҕатартан туттун, эппиэтинэстэн куотуммакка иннин хоту эрэллээхтик хардыылаан ис. Чубуку, сыраҕын ууран туран барытыгар ылсан истэххинэ, күн түмүгэр үлэҕэ сыһыаҥҥын бэйэҥ да сөҕө астыныаҥ. Куһаҕан санаалары киэр кыйдаа, ол оннугар өйгүн-санааҕын барытын үлэҕэ түмэр ордук. Күрүлгэн, соҕотох олорон санааҕын сааһылаа, инникигин торумнаа, толкуйдаабакка санаабыттарыҥ этэр дьонтон тэйиччи сырыт. Туох эрэ кыаллыбатаҕына санааҕын түһэримэ. Балыктар, дьону барытын кытта бүгүн уопсай тылы булар судургу. Көмө көрдөөтөхтөрүнэ аккаастаныма. Ааспыт бириэмэ абылаҥар куустаран оҕо сааһын кэрэ кэмнэрин ахтан санаан ылыаххын сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит. Тэттик оннора кэпсиибит. Пермь куоракка күрдьэххэ олорон эрэн айан күрэҕэ буолан ааспыт спортсменнар спорт араас техникатын туһанан сыыртан ким урут түһэригэр күрэхтэспиттэр. Бу күрэскэ хэттуон кии кыттыбыт кыайыылаахха кыһыл көмүс күрдьэх бэлэх ууммуттар. Дьэ, мин көрдөхпүнэ сүрдээх сэрэхтээх спорт көрүҥэ эбит диэххэ. Экстрем, экстремаллар миһэн абар олох билээ буохтаахтар эрээри бұл тохто буолбатаҕа буолуо. Спорт көрүҥэ буолуо да, бу былаана Дьээбэ курдук. Дьээбэлэн онньуу кэриэтэ буоллаҕа дии. Аха, үчүгэй. Коска бииһин ууһугар киирсэр кыыл бэдэр дьон олоҕун билээри көрөөрү дьиэ түннүгүн өҥөйбүт. Тыый. Бу өҥөйөн турарын дьэ Камчатка заповеднигын үлэһитэ устубут. Наһаа үчүгэй. Туох онон үтүө сарынан диэбиттии көрөр. Коска бииһин ууһа буоллаҕа дии. Онон оттон көрөргө дылы бу дьиэ кыылыгар, дьиэ кыылыттан туох туоратыта суох курдук көстөр эбит. Аха. Эбэтэр коска да, албыннаабыттар баалаах. Онтон бу Амазонкаҕа тропик тыатыгар аан дойдуга саамай улахан эриэн үөн көрүҥүн булбуттар. National Geographic канал сериал уста сылдьыбыттар уонна дьэ бу дьикти көстүүгэ түбэспиттэр. Баараҕай моҕойбут көрүҥүн уһуна сэттэ метрэҕэ тиийэн сөп, оттон киилэтэ 500 киилэ эбит. Тыый! Өссө мин билэрбинэн бу сериалга бу сериалга Уилл Смит артыыс уһуллаһыдьыбыт диэн суруйбуттар этэ. Тыый! Наһаа үчүгэйди. Уилл Смит эмиэ бу улахан баҕайы эриэн уону көрдөҕө дии. Инник улахан эриэн үөнү көрдөххүнэ дьэ Дьулус төһө эрэ соһуйуон этэй, куттаныан этэй. Куттаммаппын. Тойтакка куттаныы ухтаахын куттаннаккына эйигин вжу. Моонньугун дии курдук. Оксанан кыра эриэн Кыра эриэн үөнү көрөҥҥүн эн куттанааччын дуу? Эбэтэр эн үчүгэй бааты маннык иилинэн турар хаартыскан иһин баар этэ дуу? Мин оннук туймаада ыһыаҕар иилинэн турбут киһитэ куттаммат көрөн ман турабын ону үчүгэй бааты кыйыллар. Эрэ была хэрэхтээх ону алҕас били Биллэн турар. гынан кээси дааны бырастыы гындолох. Этэргэлы эн били ыытыйынниргин истибэт. Ол иһин наһаа нигинэн үлүһүйүмэн диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онно мин уопсайынан кылларынан сибээстээх аттракционнары сөбүлээбэппин, утарабын. Үтүө сардынан күндү көрөөччүлэрбит ситиһиилээх күн буоллун, таһаарыылаах нэдиэлэ буоллун, онтон саҥа ыйбытыгар биһиги эрэнэбит. Барыта кэрэ буоллун, барыта үчүгэй буолуоҕа диэн сэмэйдик баҕарыаххайыҥ уонна бэйэ-бэйэҕэ үтүө тыллар этэммит дьону үрдүккэ кэрэҕэ кынаттыахха. Оннук. Уонаттан бу маҥнайгы сааскы ыйбытыгар маҥнайгы сааскы бырааһынньыкпыт чугаһаата. Ханнык бырааһынньык буоларын Дьулус дьэ Колун бэккэ диэн тутар билэрин буолуо. ахсыс күнэ ким эрэ ньиэрбинэйдиир бэлэх көрдөөн, онтон ким эрэ биллэн турар үөрэр бэлэх биһиги эрэ аҥардарбытын олус таптыыбыт, махтанабыт кинилэргэ. Кинилэргэ наан дьэ билин туох бар тэрээһин бөҕөтө буолар хэп. Уната киһи күллэҕинэ били хайыр диэн олоҕо уһуур хэп. Маныаха биһиги эһиги олоххутун уһатаары көр-күлүү, ырыа-тойук дьоро киэһэтигэр сааскы маҥнайгы булкулун тортохсус күнүгэр буолар икки билиэти бэлэхтиибит. Эр дьоннор игин хайаан биле маннык бэлэх иин быһыытынан биэрэргитигэр олох тиэтэйиҥ, тиэтэйиҥ, Чугас дьоҥҥутугар, ийэҕитигэр, эбээҕитигэр обиттэр кэрэ аҥаргытыгар сүрдээх үчүгэй бэлэх оҥоруоххутун Ким ылыан сөп. баҕарары илиибитин ууннубут уонна ватсабы билигин көрүҥ, ыйытыыны уонна болҕойон истиҥ. Дьэ, WhatsApp нүөмэрбитин арыйа баттаан уонна билиҥҥи билигин ыйытыыбытыгар түргэн соҕустук эппиэттээн эппиэккитин ыытаргытыгар көрдөһөбүт. Дьэрэ бу кулун тутар ахсыс күнүгэр кэрэ аҥардар күннэрин аан дойдуга 1913 сыллаахха бэлиэтиир буолбуттара, онтон СССР-ска бу кэрэ аҥардар күннэрэ хас сыллаахтан өрөбүл күнүнэн ааҕыллар буолбутай? Дьэ, ол эппиэтин билигин бу экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйа охсун. Биир баскынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччү ырыа-тойук гала концеригэр көр-күлүү ырыа-тойук кулун тохсус күнүгэр опера уонна балет художественный театрыгар буолар Суорун Омоллоон аатынан. Наһаа чыйбыта ырыа истэҕит, күлэҕит, үөрэҕит манна дьолох этэргэ Бор босхо бу WhatsApp нүөмэргэ эппиэт ыытаҥҥыт билиэт ылаҕыт. Пам-парам парам пам-пам парам пам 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 пам. Онтон биһиги күндү көрөөччүлэрбит. кыаллар хатанар былаана кыайылаахпытыгар эмиэ биһиги сибээстэһиэхпитин сөп, онон төлөпүөҥҥүтүн чугас тутаарын. Онтон күн доҕоттор биһиги оҕолорбутугар биллэн турар бары үтүөнү баҕарабыт. Уонна биһиги оҕобут сайдарыгар дьэ араас элбэх куруһуоктар тэрээһиннэр бөҕө буолаллар дии. Маныаха дьэ логопед күн доҕоттор төрөппүккэ сүбэ рубрикабытыгар оҕону хайдах сөпкө эрчийэбитий бу кини өскө били маннык саҥарар туга хайдыбат аппарата хайдыбатах буллаана. Билигин кэмҥэ оннук били тылларыгар сыһалаах оҕолор оҕолор үгүстэр онон араас эрчиллии көмөтүнэн биһиги оҕобут саҥатын көннөрүөхпүтүн сөп эбит. Онон билигин кэлэр сюжетка истэбит логопед сүбэтин. Үтүө сарданна. Саҥарар кэмҥэ сөпкө тыыныы оҕо дорҕоону, тылы, этиини чуолкайдык саҥарарыгар улахан оруолу ылар. Мөлтөхтүк тыынар оҕолор олус кыратык, симиктик, киһиэхэ сатаан өйдөммөт, иһиллибэт гына саҥараллар. Оҕо сөпкө тыынарын, сыыһа тыынарын мин биир билигин ньыманнан бэрбиэккэлээн көрдөрүөм. Ону миэхэ бүгүн кыракый көмөлөһөөччүм Сеня миэхэ көмөлөһүөҕэ. Аха, сөп. Оҕо тынарыгар салгыммытын биһиги муннубутунан ылабыт уонна айахпытынан таһаарабыт. Сөп. Ол ону бу ньымаҕа биһиэхэ туһалыыр, туһалаах буолар оонньуур эбэтэр кинигэ буолар. Иһигэр уурабыт оонньуурбутун, сөп сиҥэ, бастаан салгыҥҥын ыл, муннугунан ыл эрэ, салгыҥҥын. Бу испит испит иһэ үһэ үллэн таххыахтаах, онтон салгыҥҥын таһаар айаххынан, таһаар айаххынан. Во, көрөҕүт, көрөргүт курдук салгына Таҕыстаҕына иһэ эмиэ аллараа түһүөхтээх. Өссө ылла, муннугунан ыл, муннугунан ыл, бу айаххынан таһаар. Маладьыас, өссө биирдэ муннугунан ыл, салгыҥҥын. Маладьыас, өссө түһэр. Оо, маннык курдук, маладьыас. Бөрчилиилэри тускутугар туһанын, чэгиэн буолуҥ. Көлө-көлө тохто! Барбаккын! Хайдах буоллугут? Бар да бидим битим не орохома диэмин. Сөп боло биһигитини сана хаагыры маннык олоруохпутуй баалсы тохто! Сордуммут буолаххына араҕыс өттө. Турар бэйэн тахсан бара. Кысканана харахтаан көрүөн суо. Ыккары дьахтар. Миигитилер даккына мииндери барыаҕай. Честырыхын баҕардын эми, а? Көз, бүт. Ускүр. Бадут. Кир дьиэҕэ. Кир дьиэҕэ. Кир. Бадут. Доҕоттор бара турун. Мин тиийэҕим бэйэ. Да, күлүү. Эй. Мэ. Омоон суоллар. Кулун тутар төрдүс күнүттэн. Саҥа сериал. Саҥа сериал күн доҕоттор, бүгүҥҥэттэн биһиги ханаалбытыгар олох көтүппэккэ көрүҥ. Дьэ, ити көрөн аастыгыт олох биллэн турар, олох кии көрүөн баҕарар дии. Сүрдээх интэриэһинэй сериал биһигини күүтэр быһылах, онон бүгүн киэһэ хайаан даҕаны көтүппэккэ көрүн диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Бу сериал линейнай продюсера Екатерина Кондакова уонна сериалга сүрүн оруолу толорооччу Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ тыйаатырын артыыһа Ньургун Черов. Үтүө саргына! Дьэ, сериалбыт тахсаары турар бүгүн. Онон биллэн турар биһиги бары көрүөхпүт. Эрэр оттон сериал туһунан бу биле маннык бастаан тугар киириэххэ дии. Эмискэ бар буолан хаалбатах булла ханнара дии. Хайдах оҥоһуллан, таҥаллан тахсыбытынан туһунан кэпсэтиэххэ уонна бу Екатерина эн хаһыс сериалга үлэн буолары уонна оттон араас режиссердары кытта эн үлэлиир былаан дии. Режиссер үлэлиир ньымата туспа буолар, хим биир бэйэлэрэ тус-туспа дьон буоллахтара дии. Ол туһунан сырдат эрэ. Онтон мен бу үһүс проектым буолар. Ол иннинэ Марина Барашковна кытта аан бастаан үлэлэспитим. Ол онно мен деревняҕа бараммыт диэн деревняҕа бараммыт устубуппут. Ханнык сериал этэй? Олох оҥочото диэн сериал. Дьылы суһуллубута. Наһаа сүдүгүнэ просто сүдүг да. Ол кэнниттэн иккис проектым Сайда тур Саха сирэтэ. Бу соторутааҕыта эмиэ көстүбүтэ ааспыт сылга. Уонна бу мин үһүс проектым Радомир Томскай кытта бииргэ үлэлэспит Омоон суоллар диэн проект буолар. Наһаа үчүгэй дьэ. Радомир Томскай оттон биһиги билэбит саха телевидениетин режиссера бу Дыгын оонньууларын кине элбэхтэ хастаһыл билин режиссердур уонна Дыгын оонньуулара ТЭФИни ылан турар дии күндэ дьэ бу эмиэ Радомир Томскай биһи үлэтин бүгүн киэһэ сыналыахпыт. Онтон дьэ Ньургун бу бастакы сериалын буолбатах, урут эмиэ хас да сериалга уһулла сылдьыбытын. Иккиэн китин көрбүтүм дии мин эһиги. Биир сериалга дии. Ханнык сериалга этэй? Хаһан сайын буолар диэҥҥэ. Хаһан сайын буолар дии. Ардамир Афанасьева сериал этэ. Бу төрдүс сериалым буолар. Бастаан олох түгэннэрэ буолбута. Василий Булатов, Антон Хүрбэбиэс кэннэ, эмиэ Василий Булатов. Антон хаһан сайын буоларый? Радомира Афанасьева, онно бу Радомир Томскай. Режиссердун ааттара бары майгынаһалар эбит диэхэ Радомир да Радомира. Оролун туһунан кэпсээ. Оролум тугу оонньуун? Бастаан опера уполномоченный. Онно бу сериалга биир куһаан быһыыны оҥорон биһэн туохха дэриэбинэҕэ ыытыллалар ыыталлар участковайынан онно ол үллиир дьон эҥин араас туохтара дьыалалары хасыһан быһаарар ол туһунан персонажтаахпын Бу сериалбыт былаана ханна уһулуннай? Бу сериалбыт буолаҕына дэриэбинэҕэ уһулунна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр уонна Майа Майаҕа бэйэтигэр эмиэ уһуллубута. Оттон Биллэн турар, Хара нэһилиэгин администрациятыгар, онно олохтоохторугар улахан махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Биһиги онно биир ыстата олоророн бу сериалбытын устубуппут. Наһаа үчүгэйдик интернакка олордубуттара. Наһаа үчүгэй повардардаах этибит, минньигэс баайда кыһаппыттара. Ол эрээри бу улахан 16 сериялаах сериал уһуллар диэтэххэ, кылгас баҕайы бириэмэтэ дии. Кылгас баҕайы бириэмэтэ ол биир ый устата устарбытыгар олох ассыардаттан түүҥҥэ диэри устааччыбыт күн Олох күүстээх үлэ барбыт эбит. Күүстээх үлэ барбыт. Ким сценарийынан? Октябрина Шестакова сценарийынан уһуллубут сериал. Дьэ, тон көрөөччүлэрбит эмиэ билэллэр, олох оҥочто сериалы кини сценарийынан эмиэ барбыта дии. Оттон дьэ Ньургун бу элбэх оруолу оонньообут киһи буоларын быһыытынан бу оруолун туох уратылааҕа эбитэ буоллар диэн биһи көрөөччүлэрбит интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Бу бастатан туран комедийнай буолбатах. Иккиһинэн, онтон бу оруол үксүн профессия туһунан буолар булла Бу полицияҕа үлэлиир киһи туһунан. Ол иһин быдан киһи тугун буолбакка более профессия тугун арыйа хатааһын курдук буолбута. Эн оҕо сылдьан маннык полиция буолуох баҕарбат этин да? Да. Биле хорох үгүстэр оннук баҕараллар диэн то холобура наһаа үчүгэй артыыс киһиэхэ биле тоҕ баар диэн бартын боруобалыахха бити курдук оруолга киирэн. Ото бу полиция үлэтин ньыматыгар иэнэ эн үөрэннэҕин дии? Оттон хин дьоннору кытта кэпсэтиинэн эрэ. Баран көрбөтөҕүм, конечно. Удаанно кэпсэтиинэн уонна хүбэнэн эрэ хайабын. Олору тутта хапта сылдьаллара араас маннык приемнары туһаналлара эгин ураты буоллаҕа. А Екатерина, өссө кими көрүөхпүтүй бу сериалга? Онтон бу сериалга биһиэхэ улахан артыыстартан Дмитрий Михайлов уһуллубута, уонна Елизавета Потапова уһуллубуттара, уонна Мария Давыдова Саха театрын артыыската. Уонна бары бэйэлэрэ баҕаран туран манна бу сериалга уһулла кэлбит саҥа хирэйдэр, саҥа артыыстар диэххэ сөп. Кинилэр идэтэ суох артыыстар бары. Уонна элбэх дьон Хара нэһилиэгиттэн уонна Майаттан уһуллубуттара. Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо оҕото бу сериалга эмиэ көстөллөр. Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо эмиэ көстөллөр. Сөп. Онтон буллаҕына Ньургун бэйэн бу идэн буолар буллаҕа артыыс идэтэ идэҕин хөбүлүгүн биллэн турар. Хөбүлэн, аха. Сериалга уларгын эмиэ хөбүлүгүн. Хөбүлэн. Бэйэн көрөргүн хөбүлүгүн. Ол. Отон бу манна көрөрүм болу, скорее всего, диһаныгын. Онто урут уһуллубут сериалларгын көрөччүн ду? Биири да көрбөтөм. Холобура Мария хаһан сайын буолар биэсти көрбүн диэтин да? Бүтэрэ. Мин наһаа билэбитим ол сериалы. Көрөсөрбүт көрүөхтэн барар буллаххытына, аха, НВК сыһырдыгар кэлэн көрүөхтэн сөп дии. Просто тергалы хас биирдии сериалы мин көрөбүн, хөбүлүүбүн, хөп. Икитини ханна көрүөхпүтүн сөбүй сериаллары? Ото сериаллары. Бу маны көтөн кээспит эбэтэр хат көрүөх барар буллахпына. Отон НВК саха сыһырытынан биллэн турар көрүөххэ сөп. Онно прямой эфирга Прямой эфиргэ кытта көрүөххэ сөп. Онно биллэн турар НВК саха ханаалыгар көрөр күнүгэр көрдөөбүт. Мин манна сериал артистара эҥкэлэхтэринэ мэлдьи ыытааччыбын билэр. Кинилэр биһи эһигини көрөбүт буллаа диэн сүгүрээччинэн эмиэ холобура элбэх буолаллар. Уонна эйигин холобура хүргэр дьоннор дьэ Ньургун ханнык сериалы өбүлүүр эбитий диэн маннык ыйыталлара булу. Хэп онно ол сериалы дьэ эйигиттэн эн эпиккин кэнтэн дьэ өрөбүллэр усталар көрүөхтэрэ. Ама хөбүлүр сериал. Сахалыы эрэ буолбакка, омуктар да буолуон сөп, нууччалар даҕаны. Аа, да. Тумарык хөбүлүүн. Хөбүлүүр сөбүлүүр сериалым. Сахалыы сериаллартан. Онно үксүн комедия, комедия ситкомнары көрөччүн бу бүтэгин кеми хөбүлээн көрдүм. Трудности ассимиляции диэн американскай сериал. Ба, хөбүлүүбүн баргытыр. А төһүл бэбиэс кэннэ? Бэбиэс кэнниттэн нормально. Көрүөххүтүн Махтал кэлин ыстаапкытыгар элбэх сериал тахса турдун. Элбэх көрөөччүнү, сүгүрүйээччини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу киэһэ сонуннар кэннилэриттэн хайаан даҕаны бу сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй сериалы көрүөххүт диэн эрэнэбит. 9 чааска дии. Онон 9 чааска Дьокуускай бирэбэддэн НВК ханаалга саҥа сериал күүтэбит. Уонна билигин кылгас уһуйатка тохтуубут, онтон хайаан да көрсүөхпүт. Кыайыылаахпытын булуохпут онно. Үтүө сардандан эһиги Саха сирин информационно биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Арктика уонна хоту улуустарга кыһыҥҥы суолу оҥорууга Арктика суоллара ылсан үлэлиир. Бу эҥэр тэрилтэ уопсайа 8 тыһыынчаттан тахса километр усталаах суолу көрөр-истэр. Маны таһынан техосмотр үлэтин ыытар. Ол курдук, ааспыт сылга 16 хотугу оройуоҥҥа 1400 тимир көлөнү көрбүтэ истибитэ. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ Дьааҥы, Аллайыаха уонна Аллараа Халыма улуустарыгар үлэни ыыталлар. Итиннэ быйылгы сылтан пункт обогрева диэн айаҥҥа сылдьар суоппардарга тэйиччи сытар сирдэргэ анал сынньанар сирдэри арыйыахтара. Манна бары ирдэбилгэ толору эппиэттиир условия барыта баар буолуоҕа. Ил Дархан уонна бырабыытыстыба этиитинэн быйылгаттан Томпо улууһуттан Дьааҥыга диэри суолу оҥоруу биир улахан сыала-соруга турар. Зимник продленного действия диэн тутуутун хаҕалаар сылдьабыт. Ол курдук былырыын бу хайысхаҕа иккитэ баран трассировканы баран оҥорон кэлбиппит. Вездеходтарынан бараммыт. Оннуттан хайыҥҥы кыһыҥҥы өттүгэр оннуттан оптимальный вариаммытын таллыбыт. Билигин бу хайысхаҕа уже проект үлэтэ бара турар. Манна билигин карьердарбытын оформи гына сылдьабыт. Оннуттан барыта этэҥҥэ буоллаҕына, 2025 сылтан тутуу үлэтин хаалыахтаахпыт. Маны таһынан оттон Бу зимник бүтүөр дылы миэстэтигэр техника тиэрдиэхтээхпит, ол курдук эскаватордары, бульдозеры, грейдеры, заправщигы, оннуттан дьон олорор модульнай жилой блоктарын илдьэн туруоруохтаахпыт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа эндоскопия салаатыгар саҥа оборудованиены таҥан туруордулар. Аныгы аппарат көмөтүнэн иһи-үөһү, чуолаан куртаҕы, оһоҕоһу көрүөхтэрэ. Итини сэргэ искэни буларга эндоскопическай операцияны оҥорорго бу оборудование улахан көмөлөөх буолуо диэн быраастар этэллэр. Эрдэтээҥи сыллары кытта тэҥнээтэххэ, бу отделениеҕа операция ахсаана үс төгүл элбээбит. Урукку аппараттар даҕаны үчүгэйдэр этэ. Только арый били аппарат киһи кырдьарын курдук сыл аайы срога таххан иһэр буолла дии. Ол иһин били бастаан кэлбит аппараттар 11 сылга кэлбиттэрэ, 2011 сыллаах кэлбиттэрэ. Ол аппараттар уже ремоҥҥа баран кэлэн, бу аппарат пока хаҥа буолан олох үчүгэй, хаҥа саҥа курдук, көрдөрөр да үчүгэй уонна изображениета барыта барыта үчүгэй. Куртаҕы, оһоҕоһу Синньигэс оһоҕоһу, суон оһоҕоһу көрөр аппарат кэлбитэ. Биһиги наһаа онтон астынабыт, үөрэбит. Бу күннэргэ Аммаҕа айар кут арыллар эйгэтэ диэн улуус уран уус-уран тарбахтаахтарын айар быыстапката дьон-сэргэ дьүүлүгэр турда. Бу быыстапка 14 төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Якутия мастеровая быыстапка-дьаарбаҥка сүүмэрдиир түһүмэҕинэн буолар. Тэрээһиҥҥэ Амма улууһун уран тарбахтаах маастардара сыл аайы көхтөөхтүк кытталлар. Маныаха быйыл Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн улуус маастардара саҥа оҥоһуктарын айан-тутан таһаардылар. Ол курдук быыстапкаҕа мас, тимир уустарын дьоһун оҥоһуктара дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Ону сэргэ кылтан, сиэлтэн, туостан оҥоһук, таҥас-сап, сувенир арааһын көрөөччү биһирээтэ. Бу бүгүн сүүмэрдиир улахан быыстапка улууска тэрийдибит. Манна бүгүн барыта 12 нэһилиэк кытынна. Ол курдук биһиги оттон сыллата бу ярмаркаҕа сылдьыбыппыт уже хаһыс да сыла буолла. Онтон быйыл биһиги кинилэргэ сыа хорук туруордубут. Бу быыстапкаҕа уус-уран оҥоһуктар үс сыл иһигэр саҥа оҥоһуктар буолуохтаахтар диэн. Харчыны тутта үөрэнии олох ирдэбилэ. Киһи эрэ барыта үп-харчы эйгэтигэр билиилээх, көрүүлээх, дьоҕурдаах буолбат. Бу санааны сиэттэрэн, Горнай улууһун социальнай харысхал биир кэлим киинин кэллэктиибэ бырайыак суруйан улуус баһылыгын граныгар кыайыылаах буолбуттара. Онон улахан үлэ олоххо киирэргэр тирэхтэммиттэрэ. Сыл устата харчыны сөпкө туттарга, дьиэ кэргэн бүддьүөтүн ааҕарга-суоттуурга, былаанныырга, харчыны мунньарга, уурунарга, кирэдьиити түргэнник сабарга уонна даатын үөрэтэр араас тиэмэлэри хабан үлэни ыыталлар. Киэҥ далааһыннаах үлэҕэ баан дьарыктаах буолуу мин бизнеһим киинин специалистара, урбаанньыттар опыттарын үллэһиннилэр. Ол курдук төрөппүттэргэ анаан араас хайысхалаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бүгүн биһиги муһуннубут бу түмүктүүр тэрээһиммитигэр фестиваль «Семья инвестиции будущее» диэн. Бу биһиги төрөппүттэрбитигэр финансово грамотнай буолалларыгар, бэйэлэрин элбэх дохуот киллэринэн үбү-харчыны сөпкө туттаннар, кинилэр дьиэ кэргэнэ экономическай уонна бөҕө туруктаах буолалларыгар ананар. Бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, салгыы тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Тылы үөрэ-көтө эпииргэ саҥа күн көрдөрөр уонна иһитиннэрэр. Дьэ, кулун тутар ахсыс күнүгэр, кэрэ аҥардар күннэригэр араас тэрээһиннэр, кэнсиэрдэр бөҕө буолаллар. Онон бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллэ Тускул Хаҥалас улууһун ырыа айааччыларын түмсүүтүн салайааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын мелодистарын сойууһун чилиэнэ Галина Иванова Айтыына Уран. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Айтыына Уран үтүө сарданан дьэ улахан тэрээһин буолаары турар бу аан дойду дьахталларын күнүгэр анаан. Дьэ кимнээх кытталлары онно туох уратылаах тэрээһин хамсааһын буоларый? Маннык диэн этиэхпин баҕарабын оттон бу тэрээһин бу республика үрдүнэн аан маҥнай ыытыллар. Биһиги улуустан бу күн ырыа айааччылар, улуус ырыа айааччылара, ырыа мелодистара уонна араас аан дойдуга, Арассыыйаҕа, өрөспүүбүлүкэҕэ биллибит эдэр ырыаһыттар бу манна кыттыыны ылыахтара бу түһүлгэҕэ. Ол курдук оттон ааттыахпын баҕарабын Ирина Протопопова диэн ити аан дойдутааҕы күрэх ырыа күрэҕэр улахан ситиһиилэрдээх гран-при аатын ылбыт ырыаһыппыт. Уонна оттон Прасковья эдэр эмиэ кэскиллээх тойуксуппут, ырыаһыппыт, кыыспыт Прасковья Лебедева кыттар. Бу кини эмиэ өрөспүүбүлүкэтээҕи араас күрэхтэр кыайыылаахтара. Уонна бары билэрбит буолуо Петр Пестерев, Петя Пестерев Той хайа 2022 сыл Гран-при хаһаайына. Ону кытта Анна Торохова эмиэ республикатааҕы Той хайа ырыа күрэҕин кыайыылааҕа Гран-при хаһаайката. Оттон таһынан бу биһиги улууспутугар Тускул ырыа айааччылар түмсүүлэрэ диэн баар. Ол оннуттан араас нэһилиэктэртэн бука барыта эдэрдиин, эмэнниин отучча ырыа айааччы баар. Бу ырыа айааччыттан бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх дьоннор. Олоруттан бу кэнсиэркэ бэйэлэрин айар үлэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Отто бу түһүлгэни биһиги сыалбыт-сорукпут диэн айар, айар айылгылаах дьоммутун таһаарыы, киэҥ эйгэҕэ көрдөрүү, кинилэр үлэлэрин тарҕатыы диэн буолар. Дьэ бу кэнсиэрбит ханна буоларын туһунан биһи көрөөччүлэрбит интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Бу кэнсиэрбит биһиэнэ Саха академическай театрыгар ыытыллар кулун тутар алта күнүгэр киэһэ алта чаастан. Дьэ, өйүүн кулун тутар алта күнүгэр күндү көрөөччүлэрбитин киэһэ алта чаастан Саха театрыгар Хаҥалас улууһун кэнсиэригэр ыҥырабыт. Онтон бу кэнсиэрбит режиссердаах буолуо дии. Режиссера ким эбитэ буоллар? Бу кэнсиэрбит оттон режиссерунан биһиги бэйэбит эмиэ оҕобут Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Айдыс Черноградскай диэн эдэр кэскиллээх, талааннаах оҕо. Уонна бу кэнсиэрбит, түмсүүбүт, түһүлгэбит, улахан түһүлгэбит тэрээһинин идеятын биһиги оттон наставникпыт, баар-суох тумус туттар киһибит, сүбэһиппит-амаһыппыт культура, саха культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Светлана Рафаиловна Никифорова уонна оттон Хаҥалас улууһун Арчы Арчы дьиэтин үлэһитэ, специалиһа Матрена Егоровна Гаврильева. Оттон бу Арчы дьиэтин иһинэн биһиги бу мелодистар түмсүүбүт Тускул айар түмсүүбүт ити Арчы дьиэтин иһинэн үлэлиибит биһиги. Кинилэри кытта бииргэ ситимнээхтик диэн. Олус үчүгэй. Дьэ, айар чаҕыл талааннар кэнсиэрдэрэ кулунтар алтыс күнүгэр Саха театрыгар буолар. Айтын уран уонна бу айар аакар киириэххэ дии. Эн бэйэн эмиэ дьэ күүстээхтик бу айа тута сылдьар киһи буолаҕын. Айтыына уран. Айтыын диэнтэн буолар буллаҕа диэн. Оттон миэхэ баат били бэйэм талан ылбатаҕым диэхпин баҕарабын. Ити 2015 сыллаах улаханнык ыалдьыбытым. Ол ыалдьан баран били операцияланан наркозтан таххарбар ол онно миигин инник Айтыына диэн ыҥыран уһугуннарбыттар. Онтон ылата мин бу оттон урут инники сылларга наар иис-уус дьарыктаах эбит буоллахпына, бу сылтан бэттэх били ол балыһаттан тахха да иликпинэ бу иэйии миэхэ киирбитэ. Хоһоон бөҕө кутуллубута, ырыа бөҕө киирбитэ. Онтон ылаттан ол ааты бэйэбэр ылыммытым уонна ити аатынан оттон Айтыына Уран диэн илиим үлэтин аатын хаһан да быраҕыма диэн буолбута. Ол иһин оттон ити Уран диэммин били аакка араспаанньа баарын курдук илдьэ сылдьабын. Олус үчүгэй суолталаах. Онтон бу бэйэн ырыа суруйар, ыллыр кии буоларын быһыытынан кэнсиэргэ биллэн турар эн ырыаларын эмиэ иһиллиэхтэрэ дии. Аха, бу кэнсиэргэ оттон бэйэм ырыабын ыллыыбын. Христофор Петрович Горохов Элгэстэй тылларыгар Хаҥалас кыргыттарын туһунан оттон бу кэнсиэрбит тиэмэтэ биһиэнэ олоннук күн мааны тапталлаах ийэҕэ диэн бу бырааһынньыктааҕы сандал саас кэлбитинэн отто кыргыттары бары кыргыттары кэрэ аҥардары эҕэрдэлээн туран бу ырыабын ыллыыр былааннаах. Үчүгэй. Үчүгэй. Оттон биллэн турар хас биирдии улууска талааннаах дьон үгүс. Онуттан бэһи холобура маннык дьоҥҥо анаан сырдатаргыт, таһаараргыт, маннык тэрээһиннэри кинилэри билэ өйөөн өйдөөн диэбиккэ ылла дии. Сүрдээх сүрдүк тэрээһин тэрийэн эрэр эбиккит. Онтон бу маннык аан бастакытын диэн дии. Атын никитин эмиэ ми хадара маны үгэс курдук эмиэ булуон себе булуо да? Бу бу маннык отто Хаҥаластар дьигинэн кэнсиэртиир буоллахпыт дии. Манна уопсай били Хаҥалас күннэрэгин диэн ыытыллар, онно кэнсиэртиибит. Ол эрэн бу кэнсиэрт оттон уратыта диэн ырыа айааччылар уонна ырыаһыттар бу улууспут кэннэрэ диэн уратылаах диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон санаан ааһыахпын баҕарабын бу биһи улуустан төрүт Тээх ырыа айааччыларбытын бүгүн ахтыбатахпына, анаабатахпына сатаммат. Ол курдук оттон Серафим Павлов бары эмиэ республика дьоно бэккэ билэбит. Егор Кампеев Чурапчыттан төрүттээх эрээри бу айар үлэтэ биһиэхэ Хаҥаласка түстэммитэ. Уонна оттон Анатолий Егоров уоннаттан чулуу улуу киһибит Адам Скрябин ити аан бастакы Саха сиригэр хормейстер уонна бу Саха сиригэр аан бастаан нуоталаах ырыанньык таһаарбыт кини уонна Саха театрын иһинэн аан бастакыннан хомус ансамблын кини тэрийбит эбит. Бу дьоннорбутунан биһи үрдээн киэн туттабыт. Калиста Пахомова эмиэ биһигиттэн төрүттээх. Айар чаҕылталааннар элбии үксүү турдуннар уонна бу курдук ыллыы туойа кэрэни сырдыгы хоһуйа сылдьаргытыгар баҕарабыт ис сүрэхтэн бу үүммүт үтүө күҥҥэ. Күндү көрөөччүлэрбит угуйукка тохтубут. Өссө төгүл үтүө сырынан күндү көрөөччүлэрбит махтал саҥа күн биэриини көрөргүтүгэр Дьамаҕын сүрдээх интэриэһинэй уонна чэпчэки оонньуу пуппут биһиги бу билиэти Көркүлүү ырыа тойук гала-концерка опера уонна балет художественный театрыгар Суран Маллаан аатынан кулун тохсус күнүгэр ким барыан баҕарарый бу кэнсиэргэ биһиги былааны манна ыйытыы ыйыппыппыт. Кэрэ аҥардар күннэригэр сөптөөх ыйытыы ыйыппыппыт. Дьэ бу кэрэ аҥардар күннэрин биһиги дойдубутугар хас сыллаахтан өрөбүл күнүнэн ааҕыллар буолбутай диэн. Онотон билигин биһиги кыайыылаах көрөөччүбүтүгэр эрийэ турабыт. Онон күндү доҕор, өскө эн төлөпүөнүн тыыһыр имблана иһит. Бэйэ эйиэхэ диэхатыыбытын тоҕо олох тиийбэппит. Онтон дьэ сибээскэ холбонуохпут. Уна эрийэн тиийдибит көрөөччүбүтүгэр ким эбитий билсиэх. Алло, үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сардан. Күндү көрөөччүм бэйэҕин билиһиннэр ким диэҥҥиний хантан көрө олороҕунуй саҥа күн биэриниэ? Мин да. Эн эн. Өтө Мэҥэттэн. Мэҥэттэн. Аха, Майа да? Дьэрэ. Тарат. Тарат. Үчүгэй. Ыйытыыбытын биэрэбит Дьэрэ. иккистээн. Бу кэрэ аҥардар күннэрэ биһиги дойдубутугар хас сыллаахтан өрөбүл күнүнэн ааҕыллар буолбутай? Сөптөөх хоруй? 65 сыллаахха биригээһэ таххыбыт 66 сыллаахтан дьөрөөн барбыттар. Дьэ, маладьыас, саамай сөп. Маладьыас! Биир бастакынан сөпкө хоруйдаабытын эн атын ким Бүгүҥҥү диэтин? Өссө биирдэ. Туох диигин? Аатын ким диэтин? Э, Аатын суолун? Э, аатым Илья Степанович диэн. Илья, Илья Степанович дьэ бу сүрдээх үчүгэй кэнсиэргэ кулун тутар тохсус күнүгэр көр-күлүү ырыа-тойук диэн кэнсиэргэ билиэт сүүйэн ыллын. Онон махталлары Бэлэтэргэ ылы, кэрэ куоҕа этэргэ ылы бэлэх биэрэр эйиэхэ бар сибэкки дьөрбөтүн ыларгын умнума бу билиэти кытта. Онуттан эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт Илья. Сөп, махталлар. Махтал, биһигини кытта бу үтүө сарда бииргэ буоларгар уонна көрсөргөр. Ити курдук Дьэ, күн сүрдээх доҕоттор. үчүгэйдик биһиги биир көрөөччүбүтүн билиэт бэлэхтэн үөртүбүт, көтүттүбүт. Бэнидиэнньик күнэ ситиһиилээхтик аастын диэн баҕарабыт. Онтон кини бүгүн эрэ күлбэтэҕэ-үөрбэтэҕэ буолуо, мин санаабар аны кэнсиэргэ баран дьэ күлүө-үөрүө турдаҕа. Ото күндү көрөөччүлэрбит, кыттыбыт көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт, санааҕытын түһэримэн, эһиги хассы оһох көхтөөхтүк эмиэ кыттар буолаарын. Элбэх эппиэт өптөөх киирбит, эрээри оттон биһиги ити Ильяны Бастакы хуруйан ыттаҕа дии, ол иһин киниэхэ эрийэн. Уонна биллэн турар кини биһиги үстүгэр эҕэрдэлиибит. Онтон Олоҥхо дойдутугар олус элбэх. Уран тарбахтаах, кэрэ бэйэлээх, урамньылаах истэнньэннэргэ истэнньэннэр элбэхтэр. Онтон биирдэстэрэ Күннэй Петрова бу күннэргэ Удьуор утума диэн быыстапкатын арыйан бар дьоҥҥо айар үлэтин көрдөрдө. Ол туһунан Суннардааҕы биир идэлээхпит Тускулана Горохова-Кобельянова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Бу хотумсук кыыстан саҕалаан күннээх күннэй олус элбэх куукуланы күн сиригэр көрдөрдө. Инньэ устудьуону сылдьыахпыттан Күннэй диэн таксины элбэхтэ истэрим. Бу такси өҥөтүнэн бэйэм курдук ыччаттары куораттан кэлэ-бара төһөлөөх туһаммыппыт буолуой? Ол саҕана уран тарбахтаах Күннэй куолаһын сэлэспэ нөҥүө эрэ истэр буоллахпына, билигин илэ эн-мин дэһэбит. 2017 сыллаахха Каролина Парфенова Сунтаарга кэлэн элбэх кэрэҥарга куукуланы оҥорууга уһуйбута. Онтон бэттэх бу урамньыннан дьарыктанар биллэ элбээтэ. Ол иһигэр Тиихэн кыыһа Күннэй Петрова. Төрөппүттэрим выставка көстүбүтүн курдук төрөппүттэрим ата бэйэлэрин хаастарыгар үлэлээн ааспыт сылларыгар биллэр уустар этэ. Кынан хомойуох иһин кинилэр хаастарыгар тоһуох буолбутаҕа. Уонна ийэм икки сыллаата суохпут окулун баран маастар үрдүк аатын ылбатахтара дии. Олуһун хайдары бу бэйбэр кинилэр ылыахтаах дьоннор ылбакка сылдьаллар диэн ханаанаар били киирэр. Олуһун бу иистэнэбин, онно ийэм көмөлөһөр, туомут оһуорин тигээр гынна хайдары аҕабын иин ханыыбын, онтон хайдары хаҕаламмыта диэхпин. Мин ото бу улахан үлэлэргэ киирсэн эрэбин, он тиктим дии, бу бүтүннүү барыта баар ирдэнэрин барытын тиктим. Олуһун туох иһэ түүлээн били кыһыҥҥы варианын тикпит киһи диэн хананабын. Уран иистэнньэҥ бастакы куукулата «Девушка на базаре». Онтон кыыл уолун оһуор ансаамбылыгар сылдьыбыт ийэлээх аҕатын куукула гынан үйэтитэн, билигин уонча куукулалаах. Биһи аҕабыт кини эмиэ туохтуур эбит, таҥас эмиэ оҥорор эбит. Холобур, кини дьиҥинэ эр киһи буоллаа дии. Уонна холобур, тута буола илик оччолорго Хибиэрэп ансаамбыл үҥкүүлэр этэ уонна он таһынан холобур кини Хибиэрэп ансамблын үҥкүүлээбит көстүүмнэрин кытта оҥоробут. Ол туһунан холобур туоһулуур бу диплом диэн Бу дипломҥа буолла кини бастакы миэстэ буолбут, второй степени буолбуттар. Уонна манна аҕабыт бэйэтэ илии баттаан хуруйбут үөрэн көтөн туран сөп. Күннэй маны таһынан уруһуйдьут, олус кичэллээх иистэнньэҥ. Бу барыта ийэтиттэн, аҕатыттан утумнанан Удьуор утума диэн быыстапканы арыйда. Тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан олус элбэх киһи тоҕуоруһа түмсэн Күннэй айар эйгэтин, уран оҥоһуктарын көрөн сэргээтилэр. Бу биһи дьүөгэбит Күннэй, биһикинилиин куукула бииргэ оҥорорунан дьарыктанан билсибиппит. Ата урут билэр этим. Эрээри дьэ бу биһиги шарнирный куукула оҥорор буоллахпытына кини билигин куукулатын арааһа баайыыта даҕаны текстиль да баатыннан да барытыттан арааһыттан оҥороро көрөн Хөхтүбүт. Туох да үрдээҕи үчүгэй быысыпкааһырыттым дии саныыбын. Удьуора тумаһалҕанан барар эбит дии санаатым. Аһаа били аҕалары тихан иһиэттэн төрүттээх наһаа эмиэ просто наһаа улахан уус киһитэ биллэр уус киһитэ. Уонна былланан дьэ бу оҕолоро бу күннэй халҕана эмиэ үчүгэйи өйдөөн көрөр, барытын табан оҥорор, наһаа үчүгэй быыскалкытан тэрийбитигэр үчүгэй улахан художественнай художник диэххэ сөп буолбутунан үөрэн туран эҕэрдэлиибин. Күннэй Сунтаарга куукула оҥорооччулар түмсүүлэрин салайааччыта. Өссө үс сыллааҕыта Сарыада диэн иистэнньэҥнэр түмсүүлэрин тэрийэн араас айар үлэни кыайа-хото туталлар. Оттон күннэй мин игирэ маҥаара диэн ааттыыбын. Урут хойут төрөөн хааламмыт. Те бу булсаммыт иккиэлэһэммит бу түмсүү арынарга ханаммыппыт. Күннэй халайааччыбыт, мастер быһыытынан мин сылдьабын. Онно холбоон бу кыргыттары, дьахталлары түмэммит хахалыы таҥас тигээһинигэр уһуйабыт диэн буолар дии. Бу 13 киһи бар группабытыгар, бөлөхпүтүгэр. Ол уонча дьахтар туох тигиннилэр, хагалыыты традиционнай 19 үйэ хагаланыытын халадаай тигиннилэр, кэһиэччик тигиннилэр. Билигин ону бүтэрбиттэр уже хоҥо киирсээри сылдьабыт. Күн выставка туһунан бу күннэйбит выставката буолбутун да наһаастынан үөрэн турабыт. Выставканы бэһээт оҥор мастерга бэһээт барыахтааххын диэн бытык хайаммыт көмө буоламмыт. Наһаа үчүгэй выставка турда. Аха, блин, бу үлэлэрэ аны Якутия мастеровая күрэххэ барыахтаахтар үлэлэрэ. Аха, онон күннэбит эрхитиһиини баҕарабыт. Бу дьоро күн киниэхэ Сунтаар улууһун норуотун маастара үрдүк аат иҥэрэн үөрүүтүн үрдэттибит. Күннэй, истиҥ эҕэрдэ! Быыстапка ый кэриҥэ туруоҕа, кэлэн көрүҥ, сэргээҥ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит олунньу ый бүтүүтэ Кыыл Уола аатынан национальнай үҥкүү тыйаатыра Таймыырга баран ыалдьыттаата. Онон бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Кыыл Уола аатынан үҥкүү национальнай тыйаатырын артыыһа, режиссер Изабелла Егорова, Кыыл Уола аатынан үҥкүү национальнай театрын вокалиһа, хомусчут Александр Карманов уонна Кыыл Уола аатынан үҥкүү национальнай театрын артыыһа Семен Кузьмин үтүө сарсыарданан. Үтүө сардан күндү ыалдьыттарбыт. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, үҥкүү театра Таймыырга хаһан ханна уонна туох сылаа соруктаах дьэ тиийэ сырыттыгытый баран кэлгитий? Үтүө сарсыарданан Мария Дьулус, үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Уопсайынан үгэс буоларын быһыытынан биһиэхэ бүтүн республикабыт театрдара саһыары, сылааспыт кэлиитигэр биһи гастроллуу барар үгэстээх буоларбыт буолла дии. Ол курдук Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола аатынан үҥкүү театра Таймыырга баран кэллэ. Таймыырга баран кэллибит. Сүрдээх интириэһинэй, сүнтээх интириэһинэй оннуттан сонун сонун айан буолла диэххэ наада. Бу биһи Норникель ыҥырыытынан баран кэлбиппит. Бу ыҥырыытыгар буоллаҕына аан дойду ийэ тылын күнүгэр аналлаах сүрдээх интэриэһинэй бэлиэ күн буолан ааспыта. Концертнай программалаах, мастер-класс олох программалаах. Онно буоллаҕына өттө сүрүн сыала-соруга диэн бу хотугу норуоттар хотугу норуоттар тылларын, өстөрүн сайыннарыгар, оннуттан тутатына харыстыырыгар туһугар сыаллаах, аналлаах биэчэргэ буоллаҕына презентация буолан ааспыта. Ол презентациятыгар буоллаҕына бу Николай Апросимов диэн эдэркээн уол платформа арыйбыт. Бу платформаҕа дьэ тугу гынар эбитий диэн. Бу платформа биэс тыл, биэс омук тылын переводчига тылбаастыыр маннык сүрдээх интэриэһинэй платформаны арыйбыт сөп. Ону бу бэлиэтээн көрдөххө бу Николай Апросимов диэн да Таймыырга олох хоту ыраах дойдуга тиийэн кини саха уола. Уус Майаттан төрүттээх, эбэҥки уола. Максим Кирович Амосов аатынан Хотугу Илинни федеральный университет геологическай факультет туоҕа үөрэнээччитэ баран тылбаас бу маннык платформа арыйбыта сүрдээҕин кэрэхсэбиллээх кэрэхсэбиллээх. Дьэ үчүгэй. Оттон дьэ бу эһиги эннэ тиэҥити мастер-класс көрдөрдүбүт диэтиги. Дьэ оннуттан кимнээхэ көрдөрдүгүтүй? Уолаттан ыйытыахпын баҕарабын Семен. Александр бу хомуска ырыаҕа тойукка мастер-класстары көрдөрбүккүн биһиги билэбит, ол туһунан сырдат эрэ. Төһө дьэ сэҥээрэллэр эбиттэрий? Сэҥээрэн, аха. Оттон аан бастаан тиийэн бараммыт, ол тиийбит күммүтүгэр мастер-класстыы барбыппыт. Онно буоллаҕына детская школа искусств оҕолоругар бастакы күммүтүгэр мастер-класстаабыппыт. Оннуттан мин буоллаҕына тиийэрбэр сөхпүтүм диэн биһи бэйэбит буһаха хомусчуттара уустарын хомустара бааллар этэ. Онон хайда эрэ били хомустарбын көрөммүн, хайа бу биһи хомустарбыт сыталлар дии диэммин. Онтон дьэ бу тутан, хабан, оонньоон көрбүттэригэр сөхпүтүм. Тоҕо диэтэххинэ, бу мин саха оҕолорун үөрэтэ олорор курдук этим. Ону онтон кэнники билбитим, истибитим, чахчы даҕаны бу саха иһэрин кытары ыкса билсэллэр эбит. Биһигиттэн бу саха иһэриттэн маннык хомусчуттары урук-уруккаттан ыҥыран үөрэтэллэр эбит дии курдук. Ону тиэммин мин бигэргэтэн биэрдэҕим дии. Били өйдөрүн өссө даҕаны ханатан дии курдук үлэлэспиппит. Онтон иккис күнүгэр буоллаҕына олохтооҕу культура дьиэтин үлэһиттэрин кытары үлэлэспиппит. Уонна Хайро үҥкүүһүт оҕолорун кытары эмиэ хомус маастарыгар хайаабыппыт, дьарыктаммыппыт. Семен дьэ бу Хайро үҥкүү ансамблын оҕолоругар эмиэ мастер-класс ыыппытын буолуо. Биһиппит аха. Хайдай? Үчүгэй. Оҕолорго оһуор үҥкүүтүн көрдөрбүппүт. Хото үҥкүүтүн үөрэппиппит. Дьөһөгөйү көрдөрдүбүт. Уонна саха станыларын көрдөрбүппүт. Кылыы, буур, куобах, колесо диэн курдук. Уопсайа бу театртан хас буолан барарыттыгыт? Театртан бэһиэ буолан барбыппыт. Бэһиэ буолан барбыппыт. Отто биһиэхэ бу үҥкүү театрыттан саха үҥкүүтүн тута сылдьар буолла дии. Биһиэ сылбыт сорукпут үҥкүү театрыгар сахабыт үҥкүүтүн брендирование буолар буолла дии. Ну бу Семен эппитин курдук сүрдээҕин үөрэ-көтө биһи сахалыы үҥкүүлэрбитин оттон сахалыы үҥкүүбүт, сахалыы культурабыт тэнийэрин, бөҕөргүүрүн туһугар үлэ, күүстээх үлэлии сылдьабыт. Онно бу Александр эппитин курдук варганҥа бу интэриэһинэйдик эттэххэ буоллаҕына кинилэр биһиэхэ варган нууччалыы диир буоллахтарына кинилэр барган б букваттан этэллэр эбит сэ. Анна бу Александр бастакы жы күнүттэн сүрдээҕин сөҕөн кэлбитэ дөйтөргө техникалара традиционнай сахалыы буолар эбит хомуска охсуулара диэн онньуулара. Ону сүрдээн үөрбүппүт, кэрэхсэйбиппит. Онно Овсянан туох диэххэ сөбүй? Биһи онно тиийэн бараммыт, үөрбүппүт, бэйэбит дойдубутугар тиийбит курдук буолар. Түһэп, онно бу үҥкүү театр уопсайынан 86 сылга государственный ансамбль Якутия буолан составынан сүрдээх интэриэһинэй олох халыҥ программанан баран ыалдьыттаан кэлбиттэр эбит сөп. Ол курдук отто биһи 38 сыл буолан бараммыт биһи тиийдэхпит эдэр эдэр артыыстар, эдэр артыыстар тиийэммит оттон үөрдүбүт, көттүбүт, оннуттан айылҕалара то чопчу биһиэнин курдук, биһи олох тиксибит курдук. Онно туох диэн сөхпүппүт диэн сахалыы аҥараллар. Сахалыы аҥараллар долганнар. Сүрдээҕин сөхтүбүт, үөрдүбүт. Дьэ бу эһи сахалар немножко хахалыы тылгытын умнубуккут дииллэр хата биһигитин. Аха биһи биһи уруулар буоллахпыт дии биһи маны үчүгэй баайдык кэпсэтэн отто биһи Норникель представителлэрэ Анфиса Александровна, Адея Евгеньевна эмиэ долганка кыргыттар эбит. Долганнар онно баны просто уус-уранны сахалыы кэпсэтэн кэллибит, онно сүрдээҕин үөрдүбүт. Сахалыы тылбыт бар диэн оттон олох Маладьыастар, ити курдук айа тута сылдьын, үөртэ сылдьын, онтон биги биэрэбитин түмүктүүбүт, махтал, этэҥҥэ олун.